magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria bokwenyoria ogukwa gose okubonchureria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyake busani torikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchureria 0788666662. Wakiro yominto ase kwa wakiro kura semambia bono ase bitunu bya ityo byose byagusi abagasuyi ba minto andonsi ase more ase mabokire kurwa gusiwe ka Nairobi aiga nawe ka chinsemo chonsi Mombasa na ichinse cheto chesko andonsi ase motegerete getueke yeto na station itengia ya Soko TV na wakwenda semambia bono iga negende na kusemelenga Nyasaye numia na numwegenwa oyo toirobo gimanobo moyo asema biyabono ega nindete ngwaligania sama sabo egere tujako chakalitu kuleto biya litukolisera litukolio morembe litukoligia litukolitawate mangana na nditabwate naende shughuli chinembe wajua unapoomba unapotaka amana unapoanza siku asubuhi unachiondolea mikosi mara nyingi watu wengi tunategemea watu usipotoka ukutana watu wakati mwingine siku yako inakuwa mbaya wewe unapoamka leo unajua kabisa you are going to engage with people unaenda kukutana na watu ili kwamba hao watu wengine wakuwe baraka kwako na wengine wanaweza wakawa ni laana kwako kwa hivyo kuomba kwangu gusoko sababu na goja stolenga abantu baba maseseni goja asore ekero kogenda abantu komera na barabo banyareka baba maseseni goja asore na indege ndwende gotamera nkelinga nyasa uyo ine no maete ngokorare meremo buna korengana origitiaye oyo nyasa uri moyo uri igoro mono na kiumu maete na kiaho kokore gasi omusumba Daudi na mumaite Nyasaye buya na enda akamumanya mono na kamanyo buya bwaye no gosera no nyori ko mukore bintu bya korekana kobanga nebike lakini na atumiete bintu bya bike bikabe binte binene ase ngichoko mubakana komotoke Nyasaye na kumusasima na kwegero bonne bwa Nyasaye kera roche Nyasaye agotiakiwa kosakoramwa gosago chicheli kwa singana ni asinjere ya mo sasinjere yende igole na siri tukulya lero anosi asore igomwente gotangania monene asikira lingana otebenga wewe Mungu wangu utanitetea hata kama inaonekana vibaya Mungu utanitetea na wewe kwanza umtetee huyu Mungu malika kwanza tebenga naki obonda wego mokole kanense una bokole kana igoro igobono abu yebo libwe Nyasaye bokole kanebo siwao bokole kana siri tukulya lero muna bokole kana sabanta bande obu yebo Nyasaye borole kana sega siao na sobisi yao ligire Daudi una akwanete na mangana maya atoleta sikitabu ya Samuel entangani ikomene sana na ibere ekebungia 37 akateba iga Daudi akasema Daudi okwana akakwana iga Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Na mimi nataka nikwambie, toka na Bwana atakuwa pamoja nawe. Kazi hiyo, kesi hiyo ni ngumu. Unaenda kotini leo, toka na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Unaenda kazini leo, toka na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Unaenda kwenye biashara, toka na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Unaenda hospitali, toka na Bwana atakuwa pamoja nawe. Unaenda safarini, nataka nikutabirie, ondoka na Bwana atakuwa pamoja nawe. Maana Mungu aliye mbinguni atakuwa pamoja nawe jinsi alivyokuwa pamoja nawe ulipokuwa mtoto mdogo kinyonya. Bado Mungu ana exist, bado anaendelea, atakuwa pamoja nawe. Mungu aliyekuongoza mpaka ukafika penye umefika leo, usijiue wala usijidhuru. Mungu atakuwa pamoja nawe. Yeye bado hajabadilika, ni yeye yule mwanzo tena mwisho.
atakulinda, atakuwa pamoja nawe, atakuhifadhi. Hata kama nyumba inafungwa, hata kama kazi haujalipwa mshahara, enda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Je, unaenda kwa ile ofisi, wewe nakutabiria asubuhi hii, enda na hilo neno na barua hizo zako, nenda ukamwambie Bwana nimekuja, na akuwe pamoja nawe, akulinde. Milango ya mbinguni itakufungukia, mbingu zitakufungukia, utaona mkono wa Bwana. Nataka nikuombee katika asubuhi ya leo. Unapotoka, weka imani, chukua imani na uondoke, maana Mungu atakuwa pamoja nawe. Tushukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu, twakubakire twakoze bwana Nyasaye bya bwana singi nchovya wao nechinguru chao cho kumya numwigenwa nanda no munyamabera mangi watotebiringa utakuwa pamoja nazi. Bwana Yesu, kuna huyu mama anatoka leo kwenda biashara zake, na muweka mikononi mwako Bwana, ukae pamoja naye. Kuna huyu mzee ambaye ni mgonjwa, kuna huyu mtu ambaye anakuhitaji. Bwana, leo nimemtabiria aondoke, na wewe Mungu wewe pamoja naye. Jioni alete ushuhuda wake kwamba Bwana, jinsi alivyotoka asubuhi, amerudi akiwa na nguvu zako na ushindi wako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa wema na fadhili zako, kwa kuwa wewe ndiwe. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Bwana atakuwa na wewe. Ni mchungaji Pastor Japhet Ageta Mumanyi kutoka Suneka, kanisa ni Happy Church Ministries International. Mungu wetu akubariki sana. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemera inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation aswago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwani gorengani Raila Puppet or ODM Lipu matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini ko bintu kurime kitapa kerege lakini nkoire ni mahega kego umuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere ko gebutuko My name is Albert Omarigo. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni
kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwali ya kuibire chinguru kirali tukonesegi ekerwai kirensinyo ogosemeria nkoro Walfit Health Center ni ntomwali bomwechando Secretary ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit ya chagete 2005 asomucho karatila. Asinya gitari ya Walfit nere nyagitari ntangani ase East Africa ngima. Asitogo korege ntugekorunga blending of medicine. Yani ngege nyagitari ya Walfit itoko tumia chinjira isato yoko weni amarwaire. Tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia njugunga international herbal medicine. Asinya gitari yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya bobwate wekere njira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa malyogo. Nye kwa buli ubo marembaneshi ndwari chinko ngubuno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati ya mange, toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza, ejo kwenye manyekantibu na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiru ya marigiti omuchishobo songo. Wose, tuwa kreseme asi number 0722245763. Ekari ya kuruaria maroira ari complicated, abaroira bagocha baruarte mono. Ekero bakire igoro bairwa mariogo umurira akwanda ukora matukato lakini ekero bakoira na riyo wacha kora daktari ya kabere ya gatatu wakonya haba bwenete. Mugusi omwancho murigeri ni garwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusita chiete gotegera rororo oberu gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigeri aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwaiga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eyene Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera Nchekera na ibole twe unango tebiwa na ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia tasta ngachaka ngo develop uira samagoro wani kamanya gutokanga
na twali roba ona wachagete aya nime yo muroberio bumwenori kila litukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganite betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi. ya kigimo mwancho muligereri Nsoko TV na ndene mbambi ndengi yango kwaligania somurobeli Nsoko bwakire ndoche cyabutokire 15 na momaega yechinsa 12 litukolero ne lya Jumatano kitalikinigo kire 25 na momutinyi no lyo gatano gatatu mwaka bwechiribu 25 na mo asemambi abono mwancho muligereri tugenda takabatoko manyaningo mwaka noro no genda takaba kumyoka kulendege ntukia minyokire bono ge gwaka bye bye no mutinyi oyo gatano gatatu asemambia bono mugusio minto nagotebiringa bono chinga kina chechi chirikuwa tebete litukolia rero nkonyora chibese gusigo chakonyora mutienyi oyo ninche ngakane nyarebebese yaye ninche nkorege ntugete ninche nkorege ntugete list elite basagosira
banta bange bateba ngaliria mutinyo gochaka liri chiaelire gokonyora umurubiri uri thabiti lakini egera bono umurubiri oyo ochikumira na nechinga gijiri cyo wakanwa ebinte bingao bigocha byarorekana byeira libagelio nande kwanyora nga kwarengereire ebintu binde bire bingao igolendo mwanchumurigiri ekyo nakyo ekemokelie tukoraba tokuinyurania kera bono mutinyo ligerete kokore gento ikurunga kogenda asama tukali yokoera semambia bono nchenguru Innocent Onyango na asemambia bono bura nago tebiri gokoba amona inchego chakira bono goikira isatu nenusu ekera tochikoba tokuligereria mange na mange toroberetie selitu kulia lero ntobugate chikoba chinsa ibere chia lero mambia ngotwara tole mweshimiwa magaraga iga ase studio ngoseba oyo kabiro umubunge o South Mugirango mweshimiwa mingo magarango chaga ango chale ase studio kotatebia lenye sigine chanere bakabigete yobwamo anemono twara litukulia lengelia moisonde ninki ebugate meaning ya yesemambia bono kolende ekera nago tebirigo mwanchumuligereri boigama kwani alia nabo tambengo gokwani ngaitongo mocho chinaye kwera itongo nogaya nako ya ira semambia bono eltonyara kaba toko yaligania century yobwikirano torarenga kitoko genda busyo kolende nigo ensegendete kobage kolera semambia bono yachagete kolera kurumagaro mwanchumuligereri musubati kurunga dol baton oterete jolini ole komwebereri ngatiga koiro mwanchione chicowboy ne chicowgal ngolera chire bali bakobekego bielie kweli ngenye nchugeteiga na namono mwanchumuligereri semambia bono togoteba nga 8 years yogotoye service yogototereria matera maya kulende bono nyasao siekire kelie kurukunye gitabu kya kyobugima negati ya mangali tobwate asemambia bono tochikoba tokuligereri boy gobna nagotebia selitukulia lero mwanchumuliri ngo kwandeli bagali okwemanya ali agende tekobaga kolekana kurwa ase chingongo chinga au na namono no nyene kinyorukilio menyete elio nyara kabaga okwemanyi na nchira kyo mwanchumuligereri asemambia bono rabe go kwana go chaga iga ase studio nanje namba itogere 0788666663 kana ngoteba double minute ibere chikubwatani chibwe kaine 0788666663 sano na mechi niko chire sano mwali kwa kole lisa to 0788666663 kotebu Innocent go kogenda bwanga soko rangelie nambeyo igolende na gotebiringe semambia bono naboko bana inche nabo igona buguntumira ujumbe asensemo ye SMS nabo igo onyar ko baguntumira asensemo ya WhatsApp tigandara iwo yobokire nabwo atege ntata etakontebia semambia bono ngakia soko bwakire aigamati ko abokire eliogiria olirense timanyeti ninki tigandara rago sengo goikera ande kamati yale gagi kwa bogire gurwe samba wabokire uya ando jo kwa bokire abokire bye nesoko bya itoyo si abokire twabokire twezi masabiki yosi bia soko TV no mwana nyanumba Miss Gol Moturi ebi ni Mombasa no mwana Robert Mwambi nero mwana uya kamati Reflecta Mwambi okay no mwana Feridi wana tuwe tikatubuka tingomo robelio yo mpaka tonyo ikisto boika asante sana thank you so much Madam Margaret kurwa sensemo yesamba nande naye kamati thank you so much kweguru rura bwe samba county ya Nyamira oikirega iga Andrew Matunda na kororera semambia bone gati yabali babekire cyujumbe cyabo gaiga na rorere semambia bone tigandara na ndente tembaira niringa na lirabu ekeramona gwa kesi miti tigandara kwa nanoye soko bwakire nga kikwabo kiro murai nabo kya Yesu Kristo oyo no murandi kuruge tubai gete baye goro gwano Butibai main nga kimba wagwere ndo nayo kwa bokira nyabantu bose babokire abantu bana babokire amina na baranda turano mo ayo korokunga na kamati okay dagra nyanumba ita mungei omuriyo nali nyaboke mwanyasi kwambuka Janet Monyenye Angelica Kirubu Pauna Nyabo Pauna Nyanganyi Joyce Murwani Ibrahim Mogoko na Jeria Mura. Thank you so much. Abonsi pingu si bale ko sabande bale mu Chiyoyo Nairobi na Mombasa. Awasi abale
Nairobi, abandi Kisii, abandi Nairobi. Asante sana mbia mono sana. Mbia mono barikiwa sana. Na esese ni wase omonene mbia mono sana. Thank you so much sema mbia mono. Kwegule unagoteba bali baboke babire batatu batebirie sema mbia mono. Sema mbia kare chetriste kemberonge bire na ibire. Murubeline nsoko bwakire tigandara aligirike by the way narole Dennis Kukupai. Thank you so much. Narolire abanke bali mogenda takoba mukurigiria sema mbia bono tigandara aligiriria sensemelia WhatsApp chimessage chinjire chia so irororo mbia mono Kirandenis na korole good morning mbia mono mwana minto Kirandenis omusoli bwegesu kurwa chinsemo chirichia na Kuru City Salams Club agoteba go ikasobo gachuba agoteba watching Ensoko TV Ensoko bwakire na nchina agotebringa Ensoko bwakire sema mbia bono nagotetinga makwani ya ino nuru bibabu abantonya bakurangira ni barangira ni kwanyora bakoroka na marieta ali ento bamanyaine na ekero kumira umuntu mutebinge Ensoko bwakire sema mbia bono mwanchu muligereri elitonyara kabato kogenda sobwa mona koranga ninki kelito konyara kabato kwagacha buno mugusi nabuna nagotebi gontagetendigererie sema mbia bono ndole lingana lito lirabunga ninkiri gokwanira na mono elinya kabango kumanyi kurendege ento manyete ngomoteno bwate kiriri no moto yobwate kiriri no rokonyora chinga kichinyinge abantu bakwiyerio asema mbia bono ngawatebinga omoto okurwe kiriri kiya no rokoyerigwa litangani totebia ngonga ngaki lingane lirira buliro chetigandara igoyo nkia gokwana nandasa kurukurwe sema mbia bono wakire biyani ngoto kwanera mawawa mbiere pole Asante sana, thank you so much kuruchise mechi mawawa bono gateba ngamba bwa tumuchando kurendeli ngana lianelira bwa sema mbia mono gongo kwanenga umutoko rwekirire kiya noro kwiyeli bwa litangani totebia ngonga ningi kelio manyete gose translation yo motori yo kurwekirire kiya noro kwiyeli gulitanga nande sababu kirabe muteka mino yo kurwekirire kiya ora yeli gulitangani sema mbia bono tatekora manyanga ninki ke sema mbia soba bwa kire nande ingane lirirabu utabo muntu bwata mangana maya tali wanjwa amagena kumwera na mange ono lende ndokola merania twanje ogotebi kulingana ligiya twali bwata ali bagali okona koyeli yako na koramana ramana asante sana kwegure bunaye bekire ati agenda on point agoteba omuntu uri okonyora gokora ebintu biya nero okonyora kiro omuntu atete kwiyeri nonde okonyora etimu buneria rocho omuntu oyo bekire ebintu burunge mbako mugani because omuntu okoreta obwasi ori bana bateba ngayo yo nere ngayaru agokora ebintu enyenche kamine attempt si chikoba ochinyinge chyo kwiyeri omuntu kamine oyo nabo madam atebire sema mbia bono tigandara igoyo nere nkiago kwana kurwa chinseme chinsoko bwakire bwakire buyawa lero ndako igwetera buraje gateba ngo mwana bumungi nangage kwabo kiri Jasper babokire byo mwana minto awene tibiti ndo kinje bona na bokyo njo munkuru rena bigore abora ntule baziganya barabo gamba tenga muka twende kasi pa chembe na panga batebya ngo baboke nabo igo obasegete bagende mugundu tebi muntu kurukunga ebantige kone nago seban smote mama miri murabu ikirandi na mama Sara na musubati nari tukoroka buna kamati yikira iga kabere oyikira kabere baka none lingana lira bwo kwanere lingana lira ino muntu bwirazi muntu bwatite butinyi mai korra no muntu kurukunga na dani mai kororongo okay na simbo sami na meri simbo sami batebye okendiga tuwabebe kembe na panga amora kuri muturugorari na wanya ikone nabo bali bachikumyaga bujari ndo moro cyo kwari
Moro noite moro nabo ogoitera sagara. Asante sana, thank you so much. Agokire sana bwana bubongina se babia bono ko bukiambolia bwese bambia bono twabere tukwa naye kurendeli ngana litulira bubuna nagotebia se mambia ya tabatara oki TV gabo kiro inyoire nga Innocent osoira somurubelia soko bwakire oteba abatiga barabuka lingana litulira buna nagotebia se mambia bono ndirito goteba ngomoto bwatekiriri ekiyano oro kuyiri gulitangani. I want to know soko bwakire kibwakire Okay. Asante sana biamano sana kuruchise bichamba wao interpretation yero no point yotebirenga nonya nabana okonyora no nikirangu atina kibana kurutamagena kwanyora ngumoto ibagende tona kuyuarora mwancho muligerelie sema biabono na kikinari kwa banko bolia nga interpretation yago se enchero kuligerelie nga neli tulira bungi kelioka bago kwemanyekera ndoje chekire chitaika 29 chitigarite ibiri chibe chinsa 12 nenusu na bogonte binga ninki keli okonyara kwa bago okonyora kurwa selinga nelirira bwe namba ito ya studio yere 0788666663. By the way, county ya Kisii tindara monto kwegerere county ya Kisii kesi migochagaiga doche Nyamira ya very well represented na Nairobi ni maete chinsa chia bombono bagenda takoboka maete totebi angonga Kisii inunga kimoro chama ngana yago se metete yo Kisii go ya elire asema bia bano mwancho muligereri ayu na aratoka batokoligereri ekera togokwa na igo nimbwate kijana kiana gekoro Ibrahim gaiga mwana oyo nabondo chenga nchemba oro kiritu kelimo na omura kumisana agonte binga Kisii county metete iyo resoko bwakire bya Innocent agikwa bukire roje da tambuya na bukire daftal naende ngomoto byomone mbia mono sana byamona chenga na kwa rule yerengi ya mono tusakuira na maega togotebanga uyambo takiri nobu maene mbotakiri bana bange banje tobuli obo ngara ngalia kwa bubekire botata usakurira linyo ensiase gokorwa bali bakungara ngalia bante banjire mono noje nyane kenyora abantu bakwana obungara ngalie banjire igoto kotebya abantu batige kotegerera obungara ngalia batine naso obumaene. Asante sana kigere nyane bibiri ne bawo tenga ki wano obumaene ibaye nonya bwitu na ndengo tebekanire bali bawo kwana obumaene na ubago sumbuma. Okay abantu bonse basese niwe nyatato lende gabi mwakole chikambi chikambi cha ile sei town ndiri district. Okay na ndiko inkibieka na represent Kisii county. Okay thank you so much. Akirembia bana sana, asante sana. Mr. Naftal Kebagendi koruchinsemo chialio mambia mono sana soko nyara kaba ko gwikira nagaiga nande kwigure bunali bekire burunge soko bwakire nande bwakire soko bwakire bya ningo to kwa nene nande kai mbano murandi oria to masenga nyambeta kuro mabubu butebai main by the way moteo bwatekiririe kianoro ko yeli tangani natawa tebyanga okira kya kaina kwa tekwa retire ngalirabu aende ando shanda kato homa mari ko to hange ngabana bari baya ko yusu nya buna rewa tebe kene nere bangite bagate abamuite bakabako mari bakamonya ojo muhomba dani buna rengo muntu nya haya kari kene re ba utuchungure chindo
oje satra kamesa kana bed nego buna bakutumuriro ime umwana nyasaye agachota ringa na kamoja na bakumwito musaraba oje yani nonye sibo antonete gando no department ende yo no na kusi morero soko abira toka ngano ujo okora maya abo hangi urugete kona kumugamba igora ranga undi bweshe okora maya neba kiasi yokoro yisi ujo okumunyakene abona rusangi bantu batakiti batamugadeti batamuganeti bamveka bekera mangana lakini abanyamangana mange namangana yo bokora kora nabwo abantu bajete okay abantu bekene empatakiri. Asante sana pastor. Biyabona sana. Nomurandi yakurwa chinseme cha butebaye sema biyabona munakwaigure bunanyara kabakago kwanera biyamono na irugure nga Nairobi yabere well represented. Innocent yagendera igama yocho yarete chinsainye ino mu director gonte biyaya tiganti mugerabu ngende mutuko musinini koira nancha kama ya gose nare go chakira niriyoka ekera tokogenderani mwanchu muligeli tiganchake ekera togo chako mu director anakogenda kana kuyaliga no igongo chaka kurwa ase mayese mambya bono mwanchu muligeli togo kwanera igoro ya mateye mo kurwe kenyoro kyabo kimo yue gotoka Bunyamatuta ensemo ye bunge ya West Mugirange County ya Nyamira nigo yaira nirimbu ya asogosirwa bagenda tekonyora kurwa asabarai abu sabire kubakonya mayaga yugo kwa oikwange sikili bagoteba nigo bale ase ubugima bubutako butindi mugaka bwinke yo yonyoreta chingoma chinga kialenge alenge aseke bagokiaye nigo anyara ko bagagotigiro tugosigatigiro tubolema na egento kirete bono obotaka konyara ko baguboko banali na nemono nigo baye kwanetaya ekere kyombe giye kurunga ongea oruto foundation gigete asinke yumwanchi mulite tonyoro robot yoru tokona kweyaligania na ndengche no mugano ndo kabira nche umajini konyara gutara na igure buyase ngenche mwa chire mwange wheelchair teninde marite Dickson Mocheche nigabereka okole gasi mucho Mombasa asamatuka mange agaikande gatiga kanyaro mu basukano asebali ko yekware umwaka bw'ekibu 2019 igento boigo kyamo ete chingoma nacha agitine chinyimbo buna nende na umiete ngajanga tika chinyimbo andi ngaba ngaswako buguli emesigo ebibyoko boibyachu wakali andi gaje gaikabona umubiro gwacho kangapi bakanganda ngakole spino surgery n'echuma mbekero muwongo Mocheche bono uringe no mukyo munene bukurwa ni butaka nigairanire risiko lyabo kaliri wenche abose bono atari konyara gukora kende yonsi asenga yabo bono neroro mwana asamutwikiro mungino ejeni kwambuka musigo muri to bukoligia mugakona arwarite tugucukurwana na chinsemo chonsi yasinya yare ngutikira abana sikundindira achikotori chae tonyore na nubusi tema kurwana na ni school fees esinyapi Isemo cheche uyokonyoro murera segeke getambe nigaire nibo nyinge na korabo kenkeye uyikokorara kwaye abose bamwe litukole juma yaita abose bono enkeye yatigire chitaye igoro batali naseba gutalera kurende no bokonye kurase bali no wanchuko ya bamenyire nekerereke kyangusiro yokoliyo bwe musie kuri ward yabo gichara Douglas Ruto onkeo uyikasenkeye eliko mwamu cheche nyange yo gutalera eliko seneke ani musigo naryo jeni aranyore dibaga na kogenda ekondo yugo berega korwara muisokoro no mauka ya bimbete no na magora bimbete tari konya ko soka erebweka kurusiko konya ko buguligwa ka igwa buna bantu gose familia yae basabukire mpaka maoko kolere ne wheelchair na leta lakini iso kolige lyo mochioyo na bono ulense wheelchair na bera bete konya yoka igolende dali suwae anje kina ledre wheelchair bara imbale mbali na borobo abakolige birogo abale ase birogo tugusaba umuntu kwa na litoja gocha matangaye tugusaba kindly uyo kuigwa maganaya umugako uyo unalega nabwa de family lakini ale malete tali kunya gosoka siko na nale siko ya nalinse no eki feda do no kuragelia abana ne problem igolende na ewiricha na moletera njitini go chora asenko gende kogera igadali orongo boljikura ngo bolbo gichora ward lakini ge Bunyamatuta ward nturi ko rwekeroge saliye chukura hatokurwe kerogo isatoko konya abantu bali balense ba erinde banyale gokonyeka korengana na ngina moke Mocheche niga gusabondo kwigweli ogeri akonya abana barasenkeye abugweterwo boremero bwe bitoki babwate batari konyara gwikirana chisemi buya
n'abana mbarororo no n'abana boka mbabwati endagira bakuria abana abo omung'ina agochikogenda ekondo n'omugaka oyo moroche buna arwarete iga bono gakia ase ogwanja mware gwanja mokonyo omwana oria momoe besa achiere esukuru na echipasari echi chikorwewa abarai banyare koba bakomokonya eri omwana ori nere anyare koba gakonyora amasomo ayara anyare koba gakomokonya gaki moroche omwana oyo ng'ina agamotigerete echikoni no amenyete no ene nyumba tabwati ase amenyete gaki omochi oyo twanyorire obokong'u obonene lakini rende tororera amabera gaki mokonyo omwana oyo egere nere mambia ache gokonya abaibori baye bono tware gosaba ase eng'encho ya ogwanja abachumbe baitu amo n'omogabana nabari bakorugia obogabana nonya n'oyo ominto chanwa arora amabera atokonye ase omwana oyo arora ng'ana anyore endagera akoria mwari gwanja motokonya ase amabera aria Yesu oyo are koba buya ondo oranche korora amabera atokonye enchera ende yonsi enamba nere eyunkorwa ere 0719 42 95 86 cheni kwamboka Kirwa. Vincent Monda, Ensoko TV. Chumurigiriri nande bono nigo tokogenda goikase county ya Kisii ase gwetania boroki wa chiribu kia ndane chimisato banyali tukaba bagoikirana ase University ya Kisii ase omoroberi bwokwarigani gwa bene ase gochaka amasomo abo y'omwaka omotang'ani nigo omoprofesa Nathan Ogechi abetega gokwana nabarikia mayali tukurigoro nakubaganiria maya aboroki wa banyali koba bakogenda ase university yu mulikito Frida Kirbomo nchumurigiri no arenge ase university iri tukurigoro n'omoroberio oikeraniwa ase University ya Kisii elio kwarigania aboroki wa bomwaka omotang'ani ase gocha gokora chikosi kagukwana omo vice chancellor Professor Nathan Ogechi nigo abarigania bene na kogokera omokia babegete elio kwenyorera libaga ase university yo. Let me congratulate you first for doing very well in your Kenya Certificate of Secondary Examination the year 2025. You came here because you did so well in that exam. Not everybody passed. You also came here because you selected this place. Whether it was a first selection or second selection, you selected this place. Thank you for selecting Kisii University. And thank you for joining us. Chinga kecho boigo nigo abasegeta gokora omukia liwekonya asa matuko abosio asenonya nabo abenekeria obulendi na kubabulia kuba maiso chinga kibare ase University ya Kisii na kubagania batwale chimbwa chingia. Ukijituma tutakutambua. Usipojituma mambo hayatakuwa mazuri. Ni kwamba ufanye bidii na hiyo bidii yako ndio itakupeleka mahali. We shall offer you security within the university and without. Within, you will notice that we have people who are in uniform. Without is because we work closely with the Ministry of Interior and National Coordination. And yesterday you must have noticed that there were people here. I think I watched something like that, Dean. I saw the head of the administration police unit, I saw the chief and others, because majority of you live out there. You live with the community. Your security is taken care of by those people. But your security also begins from yourself. That's what I want to emphasize. Boigo ni gaboria aboroki wabo kubwatia omurobiri obwenerete ili gosonsora omuchando kiorabe asaruge kure getindi gochia ase bali bakong'ainwa anene asogwakana school fees. We have challenges, we solve them. It's dialogue, open door policy, and we have various ways in which you can solve our problems. Pay your fees to the university account on eCitizen. Let no person, let nobody cheat you that you can give that person money and your fees or your account will be reduced. If you try, believe you me, huyo mtu ataenda na bado tutakuita disciplinary
na utalipa hiyo fees. Nigo Professor Nathan aliira yogocha komenta obokoreri anene asokorenta chikosi nabo igokubaganiria amaya. Let you know that we are a university of infinite possibilities with a wide range of academic disciplines. I've told you we are in 8 schools, but we have over 200 academic programs at bachelor's level. And this year we introduced a program for computer security. I know there are some amongst you in the School of Information Sciences who were admitted to the program called computer security. You are the first ones to be admitted. But I also want to let you know that besides what you are seeing here, we are shortly introducing more programs. Hopefully in the next year or so, we'll introduce some more programs in the School of Health Sciences. Kerubo Frida, Ensoko TV. Nomurikito Frida Kirbo tiga turwabwo tosaise county ya Nyamira asibono bakurukwa abanyamaiga kurwa se location ya Esise yogotoka se bunge aborabwe county ya Nyamira naboigo nabarabu batwarete igoro egikara kikiumbe kikyabo na namono ko babago kwanera inchira bachikoba bakogendera gusirwa ne serikali maiga ya serikali kubiko murubiri gogokonya goseko ba chibesa chichiribu kerenga kichiribu sato kero mutinyi cyo banyarta ko bakogokerana namono nigo bakwanete litukuligoro mwancho muligiri kera banyarta ko bakumirana na umurikito bwensoko asensemeyo abanyamaiga kurwa ase location ya Esise ibiye gotoka ime ye ward ya Esise ebunge ya borabu county ya Nyamira mu basobwe ritkoria rero nigo batwara egeikaro amo nabamwabo igoro yokogambera amagenderero abarengete barabwe anene mono welfare yabo ne ireri barieretwe no murayi bwense gocyakwe gwachisiringi tiribwisato icyo kiraje ko bakonya nakoba umukia nakoba esegeto yogokore gasi nchama lieta nengurukwa Isaka Omoyo Maisiba igonde chairman ya village elders ase Esise location aseri tukulia lero otole aseke nyorokia Ensoko village aiga seke ekeombeke yeitonto bwate ogokonya na tobwate tokoena na chibesa tokumera na ekera litukulia chumaine chibesa echi na chitogo tumeka chia tokonya besa nkenkenke na ende tobwate keombeki ekintore che status social services ase tokaena na chiombe itanga ni kabisa ntu ana nete chingondi tokaena tokakora ande bono iga ne chiombe togenderete twaikire namba 17 ukwana ekerekyo nigo bateba buna nigo bairanirie mbia ochia ase umurayi bwense umusike Ruto ase okubaikiraniria eira yokubachi siringi tiribwisato bunenjera yamo yokubakera mbia ase gasi yabo bagokora ande ngoraniria serikali nambia mono yatoa chibesa chiria token ya 3000 chiara tokonyira ake ande bono ngosabanga serikali yale gwanja etomente elinde elimu na abara mbabwata abana mbabwata chichukumu chinyinge bakokolera se chinka asense moyende nigo baireneria mbuya na kurua ogusaba ochia kwangoigwa goikiranigwa eira yokwegwa chisimichirie batebetigwe ane mono no nyankwegwa chi uniform chirikira chikogera barabu bamanyekanenga na abanyamaiga bari serikali yaturiere ira na netokonye chisimi echitogo communicate line chiavis chirito asitogo toma report chirito go chianene yo mugambi etogo nyeko nyarekana batutumire chisimi echibwango egera December tarachi goika na ria mangana yo bwalifu obonge bokoba egera tumie chisimi chiaso communicate na serikali nigo bono barure ogusaba gochia ase abantu bonsi gochia kubabwatesia nonya anene mono abanyakenyoro gochia kubabwatesia erio kubagusweria egasi abana inchi baito batubwatisia semire mutogokora na rio bogambi bwito borororobe communication na ria ko bagochia ase serikali ekero tukugamba tibako bise ebintu ebinge babwate
asense moyende abasubati abubare abagambi batatigwa magega ase besokia na korwa esegeto gocha ase abasubati bande nako batebia ng'anere buya barobwe gosoa ase oborai bono nigo bateba buna nigero buya asekera omoibori gocha komoira omwana eskuru ingakibune yiga abana bakwera ne eskuru ase tambi ya gatatu ase bateba buna teribuya abana gocha kororekana isiko ikiagera nigo erachie kogendereria obobegu asa Maria Tangoro Josephine nyabo Kenya kweba kenyero kiane gekoro kumanga township rumagega nigo bagambi benyoro bariko babaga kaboka lakini bono yachiteka babuya chande kabaroro na intu abangina ntubwato bosemia turasemi no na abantu baitu bebinyoro igo toko teya abantu baitu mbanyara ko bagutiga abana isiko be school tigaba no mwibori otema buna konyara oiro mwana school kiagera to gutiga abana isiko ubwarifu bora ko bobonge goteregera mukanyara umwana ari sikara itrata bwatenta gukora komenta nayo nigo bateba nerubiya abantu gusikana ekero bare ase nyomo eri gokinia abana babo kebuamo ne chimbwa chingia ase Tangoro Kustela magori kurwe keboyo wani lowa abagaka babeire bakonyanyansu mono no ena bangina mbaro banyanyansire abagaka bachandita bangi nabangina mbaro bachandita abagaka bono nko basaba asobuororo bwabo banyare kubwatirana ase nyumba tunyare gukinia abana baito toramo kutana tanga ninkwera ndiye serikali yetu ngambya muno asogo toinyora kurumagega nigo bagambi benyoro bariko babaga kaboka lakini bono yachiteka babuya chande kabaroro na intu abangina ntubwato bosemia turasemi no na abantu baitu bebinyoro ngo ripoteria igetesenie keiga giensoko kuriga asensemo yensoko igotoka imeye wodi yesise ebunge ya Borabu ekaunti ya Nyamira nchenkoro kwa Sophie Oigara nomurikito Sophie gare ngensemo yensoko gakuriboteria getaseni giensoko TV murugibu muraibwense mama Rachel Ruto nereli tukuligoroni garenge ase county cia Kisii na Nyamira na mono asanya tukabaga gwikirana asense meli ye county ya Kisii asanya tukabaga kumirana ne byombe ao byabangina higati yabarayibikirana toro no mugavana bwe county ya Kisii umuske Paul Simbarati ase banya tukabaga gukwanira igoro yogosira abaswati na mono koranga banyara koba bagwikirania magendero yegenko mwancho murigiri tigatoigwe gwetera sumurikito Pethuel Machini ningi kiabetege gukwanirwa asense me yulituko ligoro Bunencheremo yogosira bangina ase byombe nabo yokubaigeria igoro buna bakobeke nengo iri kwegendia samagima bakira lituko nigo litukurerero murugibo murayibwenso Moswati Rachel Ruto ara omuyega bogosire byombe aho byabasubati nabo igabangina ba Joy Women omuyega bakowikirana na mugavana bwe county ya Kisii Moske Paul Simbarati umubunge bwe bunge nyaribari chacho Moske Zaid Janda ase skuru yokwana magere yobundi ya Kisii. Every county has its own story. Kisii's story is a story of enterprise. It is a story of hands that cultivate the land, mold soapstone into works of art, trade in our markets, and above all, work tirelessly to build a better life for the next generation. Today, I'm happy to be here among the women whose hands, determination, and resilience continue to shape the story of Kisii County. Ukwane kirekyo nigo Rachel Ruto atibna gwetira bangina go chichamo nigo bagosanga mangana manga yakubairira gosemania na kuigenderia subugima bwabo tambe. When women organize themselves, they do not simply save money. They share ideas, exchange knowledge, and encourage one another. And when one woman falls, there is another woman to help her rise again. Economic empowerment is not simply about having money in your pocket. It is about having choices. It is about paying school fees without fear, growing a business, putting Obokima on the table, and having
Echingo kicho ni gobiga borri abangina korwa ase county ya Kisii gochaka chinchira chinge na gokina gocha se birengo bya igoro. So save what you can, learn what you do not know, and grow from where you are. The women we celebrate today are proof that great things can begin with a simple decision. A decision to work together and believe that the future can be different. Asinsema ya mugavana Simbarati nigagokiro kubwatwa okoboko kwa bangina nabo igo baboria gotarira okobwatira noko elio gokonye kama tukare bosio. Tuko katika broad based. It's my time also now to give back to mama. Kwa hivyo mama, tutashirikiana. Niko na furaha kwamba wamama wangu hapa wa Kisii wako katika Joyful Women. Asinsema ya mochumbe bwebunge Nyaribari chacho mosikeza irijanda nigamwakire mbiyo mosubati mama Rachel Ruto. Soko baso mostari bosio gosire byombe anakoria irayo chikoenekia na chikobwatirana eri gokinya ebirengo by'echinamba se byombe aime county ya Kisii. Your Excellency, your commitment to uplifting women and strengthening families is truly inspiring. We warmly welcome you and thank you for being a champion of empowerment and hope for the women of our country. Asante sana. Your Excellency, nataka kukuomba kwa heshima unikubalie nishikane na the CEO so that we can be able to register as many women from Kisii County ili waweze kuingia katika hii Joyful Women. Boigo asigatia bari banyorogosiro ko bagokire na koene kiamba chikunyako koene kingango igendere bari asogoncheria magimabo abotambe. Lakini leo hii nimeinuka. Hata nilifaidika na kupata mashini na kuanga fundi wa kushona. Nilifaidika kupata mashini, nilikuwa na moja, nilipata ingine kupitia kwa hiki kikundi. Tujiunge na kikundi cha Joyful Women Organization, tutaendelea sana. Kuripoti ya Ensoko TV kuraiga siskurio kwenda magire yobobundi nchenkoro kwa Pethuel Machin. Yamono Pethuel Machin korwa asorbotiru kwa berego kwanera igoro yabangina ubakurunga Joyful bono nigo tokogenda goikase county ya Nyamiro. So urugiro konyora ligwe na baoroke bali bakwegeria sebirasi bibye ECD konye batebirenga nigo bachikoba bataliko bagoikirana sebirasi kubwatekana kilibagane tinge county ya Nyamira enyara ko bakeko bakanengeli abo asenchire wekirana bone wetrese kyombe kyabo geguno kuno pets nigo bono batebigwe ngamo giro yutochi ko bagokogenda ya nigararetigwe no mu busomo nene bwe serikali bwe county ya Nyamira oyo nyartu ko bagakwana litukuligoro na gotebanga nigo umugiro yole mamincha yelichi kumonchi mulili tigatonyara ko batokuligereri omuroboti rwa senchira wekira kubwatikana 912 ne department osine county omogomo into yo maite yakwera aba bako ba engage number 1 into bamanyeti korambanya gocha baikaranse 90 batotebinga gosemba registered fully as a gosembanchi as a county bigo abari mu baito bonsi twari ko baboria baende bilasi basomya abana agekora mu county ndobwate omupango bw'abari mu baito bigo group ye kweruka kuno pet imbagwenderete kwanza kuingichie county igo abarimu ebarangainu guchaka omugomo gekwera igo baranyara ko bakonyora egesusuro bali batari ko ende school yakwera abana barumbaroro na ntokaniti abana bega banyore amasomo kubwatikana na curriculum egoteba yetamu yiga SRC kubwatikana SRC sakura ekero yachete yegotenga ekero chibese chiratokia se county na bekunyarikana abari mu bakanu lakini muna from kubwatikana ne department ne into temire nyorenga abari mu abaiga SRC mbaka niri bayewe 2026-27 ndobwate budget ya abari mu abegete 115 million abari mu abaigo mbakanu utatige budget yatego koliga sitara ba approved kurase assembly because immediately na assembly bakobwatoka budget abari mwabwe bawakana
na abaiga bare on contract etobabegete toganyete nga ninyarekane bache bairu permanent maybe ekero na barabuchi bestia chiatokira ase county igo contract imbaroro lakini ntoko barusi bonsi tobabeke permanent anyentora nyagotwara bali bandi ntora nyakobakana umushara igo bono wikababe patient nintu baganye na barabuti atano igo bali mu bonsi bali omugomo ebarache banyore egesusuro ko egekwera ntobegete aba bisabaito tare ground koranga ki abali mu mbare bilas onye mwari monde bwenste yore class ekero agotokonyora egesusuro igotacha gotora umwe egekwera omugomo toyo no naba obusaba bagoteba bakuba iro omugomo ntuba manyiti number 1 igotiga bere ne class basome una bono iga ntogende tokomanya ki abali mu mbaroro bali absent without permission na abandi mbaro absent with permission na abandi mbali nge school igo nimbate record ekongoro kinaki abali mu mbali school na bali batari nge school na baruntu babuli nakinga kibata nge school rero Chumuligirali nigo chiabutugire chitai kamera nge 5 na 52 maega yechinsa 12 chabono mambia gwikirabu na ikiro mweli bwamaya ayo narona bwata semambia bono kulinde da mangaro rongo so anda sensemo yechigazeti nyale kwa banko ligerelie eli ndolenga ningikeli tokonyara kwa bato kumanya semambia bono ntagete kuligerelia bali basoire asomoro beli gwitira somtandao semambia bono tigandara ligerelia bali basoire asemambia bono nyara kwa banko ba recognition gose ko batambua asenchera elie buenerete Okay, biamono sana akina Colton Oto, thank you so much. Enok machere by the way, ningenda dago kubeke kina. Enok makul masaraba town, thank you so much. Gati yabali mugenda takaba mogoso asomurubili semambia bono na namonongo tebinga umurubili yobwe soko bwakire no gaiga okunyara kabago kuru birengera byago tonyara kabato kabasobwamo tagetumu director ne angira so omutimo kobono nyara kabanko yaliga ninko chicha nyara kabanko kumanyinga ninki kilikere ase chigazeti chinene ase mambi yabono. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasiro yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okwibonchuria
bono na bokonyori bagaria bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakebusani turikere gose twakere simigwitire namba yaitu yobonchuria 0788 666662 Mugusi omwancho murigiriri nigaruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense ngima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigiriri aso mugusi ya nyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eyene Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na igole twe undango tebiwa ndabona iboro tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngotefera po ngoira samago wani kamenya gutokanga na twaliro ona wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekirwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero muroberio bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eriko kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera litsuko ria Ramisi chinsaibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Mirna nabali bechinguru erikwe manyabona wataka kuchitanya chiense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kigekos kiamesa yamangana maya mwanchu murigeria bwa Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton Ondigi gwetera seketa seni kiago gia Nsoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia kwanekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi
maiga yense yemo togoso asesemo ye chigazeti elitoligerelinga ningi kere ase chigazeti amangana mamwamu ale se chigazeti lakini asoko boko kwane sema mbia bono nimbwate gazeti ya The Daily Nation mwancho muligereli bunoro chegabo peje ntanganyo yobe kiroro ne Edwin Sifuna boygo mwancho muligeli kera nasio melia se gazeti nindo chengo mochando nole ase chinsemo chiri cha Transmara mwancho muligeli anamona sorobe rwe county ya Kisii ne county eyo ya Narok mwancho muliga sesemo ya Transmara ninchi kobango kumanyinga ningi keligendete boygo ase gazeti ya The Standard nebwa tomuga no moneno korokia ya mateyemo yabetege okwana litukuligoro ase kigambiro kubwatekana no guitwa ko Muswati okurunga Victoria Mutiso oyo bagakora swa asumuchio Nairobi nigobono mwancho muligiri ya mateinera yabetege kororekana gigokwana nabalikia mangana kurwa ase kigambiro kyo na namono biri babete bagokwanera ninchi kobango kumanyinga nkeli bali koba bagokwana litukuligoro igo narakoro kirichi gazeti chirimbwata soko bakurende nchiroro na chiro chindo mwancho muligiri mu director na taitako bekere ase screen iliyo nyarako bagochirora nyarako bankwitira sobwango amangana mamwamu aliale se chigazeti yasema mbia bono gochakane gazeti ya The Daily Nation yasema mbia bono bako bagokwaneranga Sifuna's choices bono bagotebanga Sifuna nabwa togochora konde kolibosio yaye mwancho muligeli bagotebanga maiga yekyombeke moko genda bosio na gotaka koyulika ekiama kyabo ekekurunga liberty ekekuirelie talikurunga linda mwananchi mwancho muligeli na ndamono asbanyara ko bana baro bakogenda bosio bwekegambiro na koranga ninga kibako nyara ko bakwegerera e brand name yabo yogotumikelie ta linda mwananchi ninchi ko bango komanya oboiti ase ya matemwa nchumulina kiba kwanera andamono babegetega iga ebicha yo Muswati okuruku Angeline mwanchumuligirali asbaga babago tebanga erena abana baye nibo kabugate nigwa nogo boitibu Muswati okurunga Victoria okuruku nga Victoria Mutiso ninchikobango kumanyenga ningikeli kere asomugano yuno mugano monene ase gazeti ya The Standard yasema mbia bono toko genda ase gazeti ya Taifa Leo lingana limwa munigo ba kwanera igoro ya silafi che ya Sifuna bagotebanga bono Edwin Sifuna na ande nabwate kirwanero kenda bisete yage siasa mwancho mulili tochikoba togo kwaneranga nkirwanero keke abisete semambia bono toko genda se gazeti ya The Stango kwa nabaligoro yaga chagwa unabagoteba ara liringo chale ko bagakolige kirugo kyobora ibwense nabunagenda teko bagako batyumo tukalonzo na Sifuna Kalonzo na Sifuna niko bagenda teko babagwati gumutwe korengana na kilibago tebanga gachagwa nigara lingo chale ko bagakolige kirugo kyobora ibwense gento kirire omutugenda teko kumwati boygo ase gazeti ya The Star ebicha ye amateyo ya mwe kubwatanirwa no boitibwo Muswati okurukunga Dr. Victoria Mutiso no eregabwo asbako bago kwanera igoro ya kelia mwancho muligeli kyabetege kolekana asike gambiro litukuligoro toko genda ase gazeti ya The People Daily nerebwato mugano monene gaiga okwanera igoro ya makabeso abisire na serikali iyo murayibwense Dr. William Ruto na kilibago tebanga kiliata tageti abakenya bamanyenkere kieke seko bago koligerelia sechi bichaga bumba bigete igikabuge koro kinga ngaki amakabesa yo kale ko bagako irwa na nande buno koligerelia asebi chaba tebanga bichango kwanere gwetania maganeli bweyemo na bokunyara ko bago koligerelia orore ngaki bakororeka gabo bagenda tekoba bakweyaligani na kogesa kurwa se batalimetio mwanchumulili murobeli bw'ikinyomba norega bakorokia obaye ko gosoma na koranga ningi kilibako babago kwana na mono bago kwanira igoro bagotebanga amakabeso abisire ayuba tebanga the hidden debts umuraibwense ataga ninga omanye naraliya egazeti ya Business Daily ngo kwanerere igoro ye kegancha kia NSSF buna kegenda na kerokyo wasiolinga ngebegetegwe tani bilioni 35 ase e company ya Kenya Pipeline ya somorobelio ya OIPO nyarako bagogo soma na koranga ningi bako bago kwanera na boy gongo kwana balenga police care gain access to parcels kwanera gaga ndigire libya to parcels varied by Uber and Bolt mwanchumuligeli baotanga bone kyombegi yake arena abanyanyimbo niko bachikoba bako unengi mezigi eliye kwenye arakabage kubuguligwa nechi company chobo sombi chia Uber na Bolt
tochikoba tokumanyanga ngaki bakoba gukwanira iguru ya amangana y'omwancho murigereri ngaki bachikoba bakunyunga na koranga ninki obugureti okonyora tubegete meziga se chipigipigi gose chigari chia Uber nigo chibugureti mezigo batete koteba ng'ekiombe gia kiare iligo etakire konyora koba gekumanyanga ningi keli kibuguiri ase chigari echo chechi Uber neji Bolt chikambani chiri chikonyara koba chikubuguria abantu gwetera so mtandao. Gazeti ya Mwananchi igekwanira iguru ya egendo iguru kunga no oko beka gosoko na chebirengereri byokoboya gose byogo tigaba Tanzania batigalete no mondo komonene sana. Dr. Benjamin Chimbi litukuliga mwancho murigereri nigo anyartukobaga kwerusia BC buno mokonyi bw'umurayi bw'ense ya Tanzania nabono igo mwancho murigereri bachakira ko bagokwanira ngambara bibali bakobagokwanerwa baranyara ko babakwira libaga ya omonkwano yokurukunga Dr. Benjamin Chimbi andamona sbako bagokwanira nga ninkikeli bakoba bagokwana litukulie goro kyabetega yokolekana senseme yo mwancho murigereri naboko nyara ko bagokoligereria se gazeti yo onyara ko bagokumanyanga ngakyo mokonyi bw'umurayi bw'ense ya Tanzania anyara ko bagakwerusia kurwa ase kirugo kyobo konyi bw'umurayi bw'ense nabo igagatebanga nigararirie kulitaya kurwa se siasa bangana agenda takoba gakorolekana kurwa sense ya Tanzania. Gazeti ya The Citizen erde chetiale gukwana baregoro yo kwerusia kwa Dr. Benjamin Chimbi kurwa se kirugo kyobo konyi bw'umurayi bw'ense ya Tanzania na asbako bolinga ningi kelibono kere maega ya kelkia ireire anyara ko bagakwerusia bisiri tukuligoro kenal ko bangora aligerelia na gotegerera kurwa sense ya Tanzania ngibako bagokwanira igoro yo kwerusia kwa kurwa se abisi nigo bagotebanga Dr. Benjamin Chimbi ditangani nigare omwana diplomasia omwana siasa umanyete ko baga ukoleka siasa yo kolekana asebyama naboigo chinga kiechimoni gabeire omuwaziri naboigo bono bunachite ko baga ko ba omokonyi bw'umurayi bw'ense obwomongina Mama Suluhu asense ya Tanzania niga mochora maiga yuko bwa obocholi buli bwanyara ko bago kolekana asense ya Tanzania na boigo niga arekana samatukabwa ngo kumutalera uyo kabere umurayi bw'ense wa matukamaga yense ya Tanzania mwancho murigereri uyo lekorokunga omweshimiwa Kikwete na nemono ekarolekana ikase nkayaye bagotebanga ni umuntu orolekana batari ko babakwigwana n'umurayi bw'ense Mama Suluhu nabo igwense ya Tanzania nebwate egendo yekurukunye campaign goso mchakato wokoranga nguli bale katibenya na nemono bagotebanga nigekorolekana batofautiana asebirengeri bya kisiasa kulende egento gyo kuminkelinga ekererusirio obisi boigora liringa olitayire kurwase siasa sebambia bono mwancho murigereri narayo aramangana mamwamu ase chigazeti chonsi pichinene kulende aigese studio ndo chomonto naronyerere kiro soiroro dara mwali bagara gukonia simbambia bono mwancho murigereri naende mambingia boko kwane na okwari ganya asomoro bali wensoko wakiri aya dingo jego kochwe aya chwe yogorugwa agyogadede chwe tunashukuru pole sana na igwetenga nande mwanyoro gwako konde maega yoku musirimu murumino mwana murumino nande uli mwasiria mwamoenia na erosirire nyaruka ya last one feni mora nabatu aruara Friday akamenya kuwa kurende Mama Pirita that was afternoon kewe ikasasita togatebu sirire bono nabo toichanite kogera kali mondo ruarete toratebenga osena ruarete patirendo mwana uli nanchiteise okorora elisasira igangu samono naende nachete koligereriro nechibicha twage twasa family chira of 100 tindo chino heneyemo yaye kwali komonyora ale kando a confided ale kando bweka pole sana uchesea mateino nene mono kubwatekana kilia kire kigintu gyo kumia sema bya bono kurendekera na ale kobango etera amangana mamwamu igoro ye chigazeti chonsi pitu abere to kuligiria sema mbe chwege nto narorire kurwa sense ya Tanzania mu chando noro robako babago kwanera igoro yo mokonyi bumurayi bwense Dr. Benjamin Chimbi yo betega kwerusia bisi abatanzania kuruli tukuligoro nigo batigarite no moichano bakubolinga ngakia kwerusia bisi
kulinda abataalamu bamangana siasa niko bagendeta babako yakwanira birengereri byago ekera kwaberi gukurigereria gwategereire tabanga baliki bagutuka bana kurigereria ibintu bikobe kokorekana since Dr. Emmanuel Chimbi ngaseti nere yali kamangana ya Tanzania ekoro kwa mwana Alice kare ngaseti ya korobotukia nyuma tarachi kurisaini mbate banga pressure nere as a government ya Mama Suluhu between omokonyo nere na inde ngaseti elie kolikanga oko ganikwa Mama Suluhu yole president ya Tanzania ne linga oyali saini arwororo nechisegi ntu Kenya tu abere juice de karoko nyole deputy ne president ba gusigikani kisiasa gusbatali koigwana government na baya agenda ega kanzo license ya mwana Alice meaning igenga neyu na baya ringe ya ime mono na ende konyora Dr. Emmanuel Chimbi o announcing Tanzania needs a new constitution. Chama cha Mapinduzi the ruling party osekiama kili kogamba Tanzania ba kamurangelia semesa kumwoni na kumuboli mangana kia yao kwana ali against the party because party terate bagosempo mbagania new constitution so karoko bwatere n'ibinte biga nabyo konyo gukorera koranga shida jalengo oko resign kwa Dr. Emmanuel is something abantu anticipated. Okay, mwancho muligereri kuno kwerusia kurwa service kwa mokonyi bumurai bwense ya Tanzania bona twagatebiria kurukunga Dr. Chimbi nigo anyal tukabagakora liali tukuligoro ngabwirusiri kurwa service lirubelia yanyal tukabagakorwa nabo igo litukuligoro na tegerere tenka igwa batati bali bamangana gesiasa nabo igaba wakili kurwa sense ya Tanzania ngibale kwa bagukwa na bagotebekera kumurai osomo konyi bumurai yarule elirubelia ye nigo likogenda sumurai bwense na ekero murai bwense arali yanchirane ngabwirusiri kurwa service elio anyara kabagago chakya esabali yo kuligia olio chikobaga koira libagalia ya nali ale kurwa sense ya bamate boigo asebiri bako bagukwana kurwa sense ya Tanzania mwanchu muligelia sobwango kilibago tebanga nikobwa matebwa abo bwarorekana koba ase omuchando monene na boigo obakwinyoro mwanchu muligelia kubwatekana nabo choli bwakorekanete omwaka olio etete sense ya Tanzania gotebekana bangi basiriti ubugima bwabo nikoboniga banyara ko bakobeke commission yo kuligelia enkikirete aba matokeo gose amachibu yobocholie yo akanyara ko bagakoreta ubututukano gento gichikoba koira gwetania egeka kimetinye tano kurende mwana gose Benjamin Chimbi yo na ndo manyekanite litalinde buna Mathias bono nige kera rusiria bisi anyara ko bagakora liyo kwirusi kurwa siasa kurende nigo bateba nigarinke nkurekerenene ase siasa yekiama ya CCM mwanchumuligeli negati yali yale kurwa sense yo ya Tanzania tigaturwabo twira na sense ito ya Kenya kera togendete ko batukuligeli yale se gazeti nchake ne gazeti ya The Daily Nation yo ebegete bosiga iga no omurai wekia murai bwe erombe bona talikoro kwekiama nando kaberu muri kyo munene bwe kiama kya ODM gurunga Edwin Sifuna gokwana balenga bono ni gagendete ko bagakora ensemelia eoko mwamiriri murai bwense naboigo mo senator bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna litukuligoro ni ganya to bagakonyoro gochika kurwa seke gambero okukwanyara ko bagoko mwali baga kona ko tebyeke umbegelie ko likie byama gego nga political parties register of political parties kwetera se tribino ye byama nigo yanyara ko bageko momo eso na konyara ko gotebia rumbe gosekyo mbekete neto kolikiwa kwebyama ngati banyara ko bakolikia elieta liko nga linda mwananchi gosekoliana na gochia se kyombe kende gyonsi
goikira banyarekoba bagotegerera ogosaba kuria nyarekoba gakubika busio na namono ekira bagotebanga nigo bone kiombeke mukiarorekana na kogenda busio na koganingerie telio linyarekoba libe eliabo mwancho muligi nabo nyarekoba gokoligereria nga kibagoteba eyarenge na namono bagotebanga goikira chitariki 30 nigo bakonyarakoba barorire nga banyarekoba gochaka gotegerera na chiu kurende ntagetengo tebia sobwa ngo gekora mugano inabo igo no lese gazeti ya The Standard yesema mbia bono nigo bono bagotebanga nigo mo senator bwe county ya Nairobi anyarakoba gakonyonsie golia entangani ase anyarakoba gakogenda busio ase tribunal egiye konyarakoba gekoligereria nga ki ekiombegerie kolike byama kegendete koba gekolike byama na namono sikia nyarakoba gekoegwa ogochika nga ngenyarakoba gekolika elieteli gochia sekia makende gokwana barega iganga ki ekiombeke mo gosekia mekemo kyanyarakoba gekogenda busigi kwiruka National Democratic Alliance ekyo kyanyarakoba gekogenda oro na konyarakoba gekoganinga banyarakoba bakoegwa elietelio na buna bagoteba ekiombekyo giachete umutinyo yo gatana limo na konyarakoba gegosaba kenyarakoba gekolikigwa litukoli igoro ntwigwete nga kibabete bagokwanera igoro yokolikigwa wekia mikorende bonekera bakoba bakoerera igachweya nigo bakoba bagoteba nga linda mwananchi linda anything register of political parties tubasa kulika kedigyo sintaite umugano yunole se gazette ya The Standard yora tebyo muligereri umanye kurwe commentary yawe ndarakira asomugano yo o wakwanira about political parties The Standard la rondo che babwate umugano legaiga murder in the family mtu araraliri linde Dr. Mutiso abaka wito naenda abantu bakagire kumuita n'abasigari bali bayire powers ya constitution yo gotolenda innocent na aligere iro mugano yo ina waida ango naende ebinte biga ndovuga nga ne family ya Dr. Mutiso yoka ebinde na ibyalire chi family oise koligereria kare family yako kora succession eshida gocha yaba no kubaga emegonde litubwate eshida nene gocha yaba twarorire paka abantu baimokeranirie mioro abande bati mbaya bakenyana gwakwa togotumia mugondo uyu nayo yo kwa muita wagende chela togotumia gosoma gondo itoko gokonya buna watagete gosekero kende watete share ere enene ejene family egoitana mbono manyete yagariro goitoko gwa Dr. Mutiso twamanyire ngamba abwate chi problem na ande chi problem chiabo ekenegento karo kende banya baikaransa basolifu nabo kyale ko kole kwerende kyale ngako basolved but kwa ni kwaranga naro tagete koboko kolego rake naro tagete guchia bono yagerire innocent abana abantu basomete aba n'abantu basomete igakora ndo chene family bwate chiloye chi family bwate chi doctor family bwate abantu babwate privilege yo gusoma abo ba qualified to serve as a country in one or another capacity lakini bono wikera buna to kwana boniga abange basoire kotini gekogera disi yae mbata ite kwana nkikegera tabanta abaiga bakurwana as a family bakurwanirira emegondo yabo gosechi property chiabo kero kende chiarenge ocha kubakona mugano yo kero choyo kuyo kwanera no lese gazeti ya The Daily Nation ko kwanera igoro yo buli muboko baboko lenganiwa segwetani bilioni ya mwenu gutaisano muswati okurukunga Rose Mbithe mulwa nigo agotebekana era nabana bayo yo mugurunga Chris Mulwa nabo igo muswati orumu wakili okurunga Angela Mulwa abanyar ko babago ikigwa sekigambero kya milimani litukuligoro na namona aswanya ko bakororekananga nigo bachagete ko bakwegera mbakwanete nabalikia magana kurende esenye nchocho ya gwakwana igoro yo mugano
omugano yo ntagete omo director to aratobekira ngikia betase kigambiro mbabete bagokwana lituko ligoro na namono mwanchu buli to iguto mayikwira na somugano Edwin Sifuna ekera mo director agendete kontebinga nigo agendete ko bagakuganye binte bikuru ase jikoni otagera ningi kiale nkoro na boigo omugano yo olinda mwananchi no gwante byorabu nabo konyara kuba kugwesomera cyo egento geliye ubage gukwanira ugaiga tigatobe ko murigererie gera abega komanya litangani ubule mumbure ase amateye gotebekananga umusubati gorunga Rose Mulwa nigaro mwana siasa nande no munchoreri ngotebare nga ere neruri ngo murugi mutangani bwo omo professor uyo nande gagoteba nero someti umugako yiri tukuligo rumate gakwanete bintu byarenge binge sana bono ngotebere nga umusacho yamba igete bagatigana nero mwaka bwiri bwe ya muchimiki anda 95 no 1996 asboni gabagoteba nga ubuli mubu bagoteba nga nigo bwa babwa tumurubili bwo gutaka kuboira na ubuli mubu nigo buli asensemo ya mulolongo igento babete bagokwanera muswati igoro na orogati igoro ya amate yabo eyu abwate nabo igasaka bagakwanera igoro ya siasa buneta eteko bagegosona se amateyo na oboiti bwo muswati oyo lengo munyagitari okorukunga Dr. Victoria Mutiso olenge clinical psychologist ase institution ya yamo eyibabwate yabo na nigaite tumutinyo liyo etete muswati igoro gakwaneta gatebanga gwanso muswati oyo kwa Dr. Victoria Mutiso ta so metekera alinga bisiana no ene diploma tabugate I don't know ngaki SMLE yogo chikobage ko ireki nabo siyo chikobage gotumeka chinkwana chiriya bete baga kwa negoro na boigo mbanya takabago sabanga banyara ko babakora siekereru bachi bakori ndeguru ku mental assessment baligeriye birengera byabo ngakibiko bikorekana na boigo banyara ko babago kwana mangana ali yaro ko ndege nto kiarorekane tenkelinga buna gwateba no boli mubugu kwaneru uri mubo the standard ya watabanga kurua expressway yagachwa nini murongo ya very developed kwamanyire kurua ororo bwakinire ligo limpaka boikire value ya 1.5 billion but now innocent maite na boko nyorangu ufinyire gose onyore onyo kurua nyumba umuchubwate nyumba ibero gose 3 osonyore inyumba gete okoba babugate connection gusibesa baba finyire gose wachire kotini toirie gento keli buna engora yao kero kende yataite noroche solution niende yogoita solution teyo ise kurigereria amakweli aya yo musubati ogurugu Dr. Victoria Mutiso airanire mpaka achire kubwato mu wakili nero rasetu Nairobi ogurugu mbovu kialo nere olenge chalo nigale ngumu wakili o Victoria nigento kegendete ko bage kurigererirwa naroche aba wakili bali bakumwegerera umusubati ogurugu kwa Rossi egati yabo mu wakili okorugu Danstan Omali nabo igo katunga mbuvi nigo bono basabeteke gambiro ko banchira abo banyara ko bakoigorerwa nande bagatebanga kenekina yekororekana kero siri kerugire naba DCI naba DPP bagatebanga nige kwamba kororekana bachire babuguri go muntu naruko ba compromise rit kuligoro kurende nindoche gazeti ya The Daily Nation go kwanerenga mbachi etikoru igende ko ku substantive evidence yo korokinga aba DCI go saba DPP bekire balire kende ekera tuganye te clip echichiche chweya nabo igo ikigia Edwin Sifuna na ta konte byo somugano yoro somurigereria rayo nyore anyara ko bakabwe somera nabo igo tumaye tukwirana tuligereria umugiro bwa aba Teresa bagurusaba nas ochire chiwikinye. This is nearly a month. Kira bagotebanga niga bono aba baba bali bakonyora abana na abana batigirwe asako ngomono mwanchumurigeri bagotebanga chi county chinyinge nigo chigendete ko bachikora abakurukwa abaterese bataraba bakwira na semeremo kurinde kurakwa n'umugano bw'Edwin Sifuna no regabo nera na chetu bosibwe kegambiro batebanga lieta likoro kulinda etotete kegambiro mulirende ndibasa kogenda umanyete kero kende narora abo bantu bakubolinga the register of political parties tabwenerete ko partisan nabwenerete abe umuntu uri
ogotumeka obomaene naende haki yagenda asekero omonto ntwarora ndindi nyoro kabwate pati but abantu bakoboli ekero sifuna bagani kominyoka bachiko register linda mwananchi wasilinda ki tokanyara babekiro stopa akaigo naende nkorora something like linda party party kero koligereri abantu abaiga linda mwananchi nkarake yakolete kurende ya chagete bune movement bono tima think yako era twende igase office of political parties yarora kanire ngakaro tali omuntu go support serikali gose murengo ogupinga serikali toko register ni chama lakini karole nseme yende ya serikali gose musani o support ya serikali wakole kurende ndilo liyo kwa register bwango sana lichi kondilo liyo kwa register ebyama timaiti lakini bomaene mboyonga ingikeragere ofinye the other side lakini linda mwananchi nero nja chicha boba keno yole serikali mina bakwe akosanga movement yeye telinze gosete teli acheche lakini rende karoto kubwatia selinga nelinga tiga kero muntu ayewe haki yaye toko register kurumuinoga wacha kurumuinoga wakana egera cyo gukora yo register kurumuinoga iga ndagwika muinoga iga wakana ekonyoria engakeya mo SSM ya siasa bali babeire Kenya ga iga force sometime mbamanyete mushimiwa Nyagosira George Anyona Musetiga kabiri umujumbe bwensemo ya Kitutu Masaba one time nabwo ate party ataite ko register egotebeka nekera chite wa apply se obisio ko likiwe byama agatebe kiama kia ugieti lakini kia irunya lebegenda muigwane akoikia mekyo egabidi agacha koligie nchera nanda agacha kogenda kiama kiligia SDP I think it might be social democratic party kia kikaegwa omunkwano yomo I think yolengo mokamba and then later agacha register kiama kia ya Kenya Social Congress. Aya, tokuru ase registration ye game yagendete. Igoro umu senator bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna nakwa netege ntokialenge very interesting. Abataba intu na aboro kiwa. Intu disciples intu na abana ba Raila Amolo Odinga. Raila tabwate enchere ya moyo gokore bintu. Nabwate chinjira chinyinge cyo gokore bintu. Igati bintu biri adereta batabanga mbabwate enchere nde yakabere batabanga politics is not about ekiame kiyoka. Is about personalities bali bagwa advance agenda bona karango ligere se gazeti ya The Daily Nation yesema mbia bono choya babegete byama biri bikageire bono guchikoba ebyabo Sifuna bona no batebanga barusirie ke ebintu biri bikorunga they are now removing the spec from the eye oligere libija ikiama gitanga nikirega igaba gukwanira ne kiama gekoro kunga renaissance kegeko gekubwatanirwa na Caleb Amisi Egunga People's Renaissance Movement PM kiamege Caleb wa Mr. Chieti kando bosa there is a purpose kiamege kabere ko tebekana barachi ko bakoira ne kiamege nga United Patriotic Party UPM ne kiamege ndego nga United Democratic Party ekibata bageta tako yanda bosige chiko baga ko rege ndego ku branding igo batebanga strategy nero Teliras mebe linda ila sati ndaracha gang kotebi Dr. Mkisa Kitui asa tebire nga opposition bachi chama there was sometimes back wantu baringa koteba onyo gutagetobe emiro ne abwangu ase ense ya Cameroon enjere yamo umuntu arekoba emilion ya utenenga bwangu no ko register political party ekara register political party eli umanya wekoranga ngotene nare kobolia chikura government ya Paul Pia ya mu approach oyewa ekeriero kiae obeka mubuko ogenda gekogera na amanyite oyokorosie party eli amanyite nga
at the end of the day ni nkora nanda kore por pia nero kuira chikura naende wokwanga ko woriwe chameyu na boko ba threatened Cameroon ntobwate opposition leaders batata chense yuba batamete okoba yo kole kurende yo koba ekaroto cha Kenya gaiga that is the thing ndo chega mkise kitu yako kwana at the end of the day ko register party ba register o register which party ndi bara cheba kwane in one voice okay ndi abantu aba bagocha ba unite okay ekara ba unite bamanya kurworora ba facing president William Ruto oyo ikaransete ogwache tibuna bakonya gukora ebinde biyo temo mogo sambaratika temo chances cha chigenderera to gukora kwirende kukina gochigoro so ndika abantu aba bagochichamo okay regardless of the political party parties opposition bataeneka furagipera a deputy naende bamanya gukora ki koungana bataba abantu abayiga twachora na bwaba na b na bwaba tokoreki tuba support bono the general election bune outfit yabo ngagirete ekigo ikachinse ibere umushimi wa mingo magarango totebyare signature was it necessary babeke signature obomo ose konyabaro liribirera ndiro ainegati ali tochikoba tukumanya kurende tigo mwancho murigeli turachakira alia a Dr. Victoria bunaitire na mono buna amatea yariko bagekwegerera sekegambiro nabo igotubwati nenkwana yo gotegerera umushimi wa Edwin Sifuna itukuligorekera betega gukwana tubayeko togoso asemiganende. I want to tell you, I married Professor Bete when he was a second year medical student in 1971, and I was working. I paid for him up to PhD in UK. I paid for school fees for his children. Our wedding was here at St. Andrews. We were blessed with 4 children. Angela, she's 51. Peter is 48. There's another one who is 48. The thing is, as it is, the matter in question, I left him 1996 because he threatened my life. I reported to DCI and I was told to leave, otherwise I will never see myself at 60. Now I'm 75. He was even refused a gun, a weapon, because they said the first person he was going to kill was me. That's why I left the marriage for the last 30 years after being married for 25 years. The lady in question, Victoria Mutiso, she was a cleaner in her office. So I didn't know the affair. Me, after I left his only the other day, I understand they were married. They were together. And the year they were formalizing their wedding, yes, the other day. The thing is, they were living in my house. Even where they went to marry her is my property, my house. I started building. I bought when I came from UK. For that matter, my and my children were not guilty of anything. He has a tendency of killing people. He has a tendency of, we ran away. They are my witness. They found him struggling me, wanting to kill me. So he is an interested person who should be investigated. And I want the media to start asking, who is a complainant of this matter? Why can't that professor come out? I did not marry a professor. I married a student. He should come out and talk. Apparently, you are putting a big picture of him wearing a gown of a professor. The thing is, that gown, it was when I was with him. Today, as we talk, he is on a wheelchair, wearing pampas, and he has his mental status is not right. So, I think media should be now start asking, can this complainant, can the man come out? Mheshimiwa William Ruto knows he is going home. And the reason why he is going home is because we are applying the very same medicine he applied in 2022 to become president. William Ruto rode on the back of a slogan to become president. He was just singing hustler and bottom up. Sisi tumekuja na yetu ya 2027. Nasema tu William Ruto one term. William Ruto one term. Nilisikia akisema ati the bar has been raised. When was the bar raised? When was the bar raised and by whom?
Wewe uko hapo ndani kwa sababu ya slogan. Slogan ziliisha lini? Atuambie. Na ile kitu mimi najua, Wakenya wameelewa agenda yetu. Ni yeye ndio mslow. Yeye ndiye amebaki. Yeah. When we speak about the software issues of this country, a return to constitutionalism, a return to the rule of law, a return to equality, Kenyans have understood. We just have one person with a PhD, but he's slow. Hajashika, bado anakaa kituuliza, agenda yenu ni gani? Nyinyi vijana, mumeona nilikuwa nimewaambia, inauma sana because I have been in your space. Umesoma university, umemaliza miaka 10, unatama kukitafuta kazi. Alafu unasikia ati barua za TSC zinachukuliwa, badala wafuate mfumo wa TSC, barua zinauzwa. Wanza wanachukua wanapea wabunge, alafu wanauzia watu. Sasa kwa mfano, wewe kama umemaliza KU 8 years, 10 years ago, bado unafikiria ati kuna meritocracy pale kwa TSC, unangoja barua yako. Na wamechukua mabarua wamepatia MPs, na MP mwenyewe anauza, na kwenu lazima muuze hata mpaka shamba ndio mpate hiyo 400,000 mnataka. When I talk about meritocracy, wa Kenya wamenielewa, imebaki mmoja tu na PhD ambaye ni mslow, haelewi. Yeye anakuja hapa Nairobi, anapiga sherehe, anaweka pale KCC kama hii. Kipindi ameita watu hapa ati amebeba mtoto aseme ati SHA ilimlipia. Mimi najua wakati William Ruto alikuwa anazungumza kuhusu mambo ya afya, alituambia tukipitisha zile sheria 3 ambazo alikuwa ameleta pale bunge, matibabu itakuwa bure, mambo ya harambee ya kuchangisha pesa ya hospitali zitaisha. Nilimwambia juzi kwa sababu alikuanga mhubiri, mchungaji. Tunataka ashike Biblia na asituambie mambo mingi ati sijui watu wangapi wamejiandikisha kwa SHA, sijui hospitali ngapi zimeandikisha kwa SHA. Ashike Biblia aseme harambee za kuchangisha watu kwenda hospitali zimeisha. Hapo tutajua SHA inafanya kazi. Anataka tukue kama yeye. Anataka tuuzie Wakenya uongo. Sisi wengine wetu bwana tumelelewa na kina mama ambaye angekupata hata kama unalamba sukari unapigwa kofi nyingine unaanguka huko chini. I will not lie to Kenyans to get in office. In fact, what William Ruto did in 2022 is obtaining power by false pretenses. It's an offense for which he should be jailed. Yeye alikuja akaambia vijana ati atakuja na Hustler Fund na itakuwa grant. Ati mtakuwa mnapewa pesa bure ya kuinua biashara zenu. Uongo wa wazi. Alifika pale amegeuza Hustler Fund imekuwa loan, ati lazima ulipe. Akaita kina mama hapa walikuwa wana dance kwa stage kama hii. Ati wanakuja kusign women charter kwa serikali yake, watapewa 50% ya zile viti ziko pale. Aliwapatia. Uongo wa wazi. Uongo wa wazi. Mpaka saa hii mahakama zetu zimesema hiyo baraza lake la mawaziri inafaa ivunjiliwe mbali because it's unconstitutional. Kwa sababu akina mama hawako pale. Sasa yeye anafikiria ati pia mimi Sifuna anakaa kituitisha ati plan yetu. Hiyo uongo yenye ulikuwa unaita plan. Hiyo uongo ndio ulikuwa unaita plan. Ndio imetuingiza kwa heshima. Sisi Wachumbuligeli ne nkwana twaigure yomo seneta bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna na boyko konyalitanga ni twaigure igoro ya mateli twagotebia buna yarengese kigambiro na igoro buna babete bagokwanira twatebire nga fair enough tiga tuligere lichwe ya asamangane chisemi sencho maetengo mwishimiwa na erenchirare ngo chichare ga igase studio kirankuligereria abana bairane chisukuru ne chigazeti ngo kwana chirenga abana bairane ya school lakini omochando norororo omonene ogukwanirwa ase chigazeti echi narigereria se gazeti ya The Daily Nation page komingo kwana bare igoro ya abana buna bairanire sichi skuru abarimu abanene go bagendete ko bakorera nga omochando nororo ase skuru chi au asbagotebanga bono iga niko batagete circular neroro yarenge emyaka ene ya etete emyaka 12 ya etete batagete chi school fees chibe reviewed batebanga gwikira boniga chi school fees go chibe sirbanyore nchiko nyara ko babako gendereria miroberi school egento ge gukwanirwa iga ketanga ningiri bakwana rigoro ya capitation gukwana bare igoro ye school fees bagotebere kerengo gense na anamona kira bagokwana nga term 1
umwaka w'ikiri 2023 abana nigo batumire tukira umwana kiri buinye n'ikiminye na 13 tam 2 bakaye gukiri busana 3 n'ikimi 3 tam 3 bakaye gwa bakaye gukiri buinye ne ikiminye na 3 use kuri gari chwe message nchi anakogenda chance bagoteba either bako receive 53%, 72%, 68% banyora chibese nande nonyene kera bakwalitege government neche tega downsize chibese bagwente kurubine school fees. So mega iga whatever, this is the new elephant in the room. It is a joke of the year. Tiga ndaligere link the standard ya kwanirite. Gaseti ya the standard yo yakire kuligereria about umuyubuli yo kuira umwani school. Batebirenga kare kero school yari kwiguru. Yari ngakobanga nigento kokokera egento umwanafunzi akogokera ogolerwa eswentenye ogolerwa nonyene shati gose uniform inyi lakini yaikeira boniga uniform eri egosonu yakwe basi omwana uri oirorera konyebeka guchi school gekogera base chio kugura uniform inyi nchiyo yabere luxury nonyene abaibuli koira abana babo baete bookshop banyore bitabu bibere bitatu gitabu atabwate gitabu umwana asabete gose gitabu umwarimu agatebete mugoche tamwinde mugolerwe gitabu ekiga yabeire nga ne luxury nonya ne bookshop Nairobi ga ndoche mungwano yomo ngote bare nga kero chiskuru cyari kwiguru nga kibuneye nigo bare konia na korosia enibo enene kabisa lakini awote babuna bone wiki chiskuru chigoire difference teyo ninga kieli chiskuru chitara iguru gekogera sales nchiyo bantu mbayo bako bayibuli mbayo bako ira banoro bachikubagurira bitabu gose none bikoroto none uniform boigo baligere iringa chi family ndire kwarenga konyoranga kerona n'umwana kwirwe school family engima egosoye galime yakoba umwana umwabo guchi school yani yababuna ne gento gete family ekogokera amabuta abeire gasi enkong yabeire nga squeeze omwana oyo libaga tware komakoba guchi school ntubwati basa tokobeka amabuta gali tigaso matatu aende buna abana bandi egento kende bona kego chigyakora bibuli nkelinga no school fees yeke baminete bitabu baminete basic needs like bunendagera na chirochio nchibugate omuchandobo ngakibuneyega gekogera mbaro batigarete nyumba babwenerete kuragera igotogotumeka nibe yonsi guchiga oyo kogende school goko nyengengeria utigari aba bari nyumba na barabu bakole kurende banyare ko ba kole kurende bako bakonyora kende babeke muno igone ngaki abayibuli bakoirani abana chi school no botako bonene ne obororo bonene enibo bolete na kero kende ngano ene fees yeju na omwana yago ike school na ende headmaster amuira nigo cha gose principal innocent kwarule figures gabu chiyo go support naga ni director ito Joshua Gali atochiesere clip singape ya mogo totebi toko genda mbana unsie gento gete iganga ngaki omwana o Singapore woso omwana oyiboiru Singapore arachikoba kago konyu mbindo kiebi abwenera takoba gakoegwa gose ngaki bachogete omwana oyo anyare koba kago soma pero tokanyora ejubano capitation gwasoma buye chiribunya chiribunya bono ngayokoira tokado maene pinande no sentia mese yengo kwana tole there are 3 things to chiro chitoka nitikurwa serikali na ambe ya mama ngana health ngakara toko gambera abantu barabarwire number 2 na yabo morwire go ikaragere endagera number 3 education egere rusi obantu baba sakareka na baraba lirimo abachinga bagurukwa so ebinde ibitatonye toratwa lirorio na kekoroche bigo finyera uburwiro bwa finya kurugaiga twanyaranga kende shateli gwakana bantu go complain bari esu school chego irubonia kanga bono yendi capitation yare ngoyo echie tororo omwana oyo no mutomane libwe school o manyete ngwikire ngosomale mpaka kairane
Okay. Mwanchu muligeli ekara togendete kuba tukuganye clip iki kimu director tigatora kewa Singapore chwe yagateba turayeligelinga kigo kwaniro. Second area is financial support. Today we have several different schemes and ways to support parents, like the baby bonus cash gift, the child development account, and the large family scheme. Most of the support comes when the child is born, and the support varies depending on the birth order of the child. So the schemes have become quite complex, and many parents find it hard to understand. So we will make several changes. We will make things simpler. Every child will receive the same level of support, and we will provide more support, not just at birth, but throughout the years as children grow up. And here is how it will work. Every newborn will receive a baby gift of $10,000. A MediSave grant of $5,000, and a child development account with an initial grant of $5,000, and a dollar-for-dollar matching grant of another $5,000. This is what you get at birth, but the support will not stop there. Every child will continue to get annual child credits of $2,000 every year from age 1 all the way to age 16. They will also get EduSave top-ups every year in primary and also in secondary school. And at 17, they will get a further top-up of $10,000 into their post-secondary education account. So taken together, every Singaporean child will receive almost $70,000 in direct financial support as they grow up. Tuiradire chiabutukire mirogitara daibire rero twagwikiri Singapore twakorokiri ngaki Singapore ekororekana bakwanire ngakia mwana akoiburuga abo ari ekewa a gift. By the way, Mr. Alfred Moga agoteba agari Singapore City no mungino yo gurukurutu omwana akoiburwa oyo akoro kwa Rollins Wong, Prime Minister of Singapore. Da iga announce kama ngana haya matukata taenda kero babwate National Day rally. Prime Minister iga chakurwe speech kero mwana akoiburwa mwana uyibuyo Singapore omwana oyo akoyegwe gift ya 10,000 USD 10,000 USD US dollars irenga chon yakero ochi onchora yakero onyo kwa $100 chweya yaba around siringi 13,000 baki yakero kwa 1.3 million nga 32,000 child credits yani 2,000 every year from age 1 to 16 a government equal 5,000 na irenga na 10,000 post secondary education na irenga mbabwata ega grant ya 5,000 bakoruka gose MediSave grant no ebinte byakaro kubirgereri iga okombe no mwana omo Kenya ogosoma high school oirwe grant ye chilfunye is a serious joke. Yeah, this is a serious joke. Yeah. Maada tainga ngakiora kombe omwana ole Kenya oiburwa ogosogo chake school no mwana ole Singapore. Kanga education twaruro ebinde bigatoka Kenya gaga to. Ora kero mwana siasa gote naboni gachweya agotebye kana twachagete go twarengeke gorie kemona Singapore asebato tigerete no tutamanye tigenda ngo murarigereria and I'm sorry to say this. Narorire abantu abange bakuruchi input cyabe birengereri byabo bagokwanira kianda ngorigereri the kind of corruption tubugate sense ya Kenya ligereria obukurumi tubugate
yangira ni asomugano uri Raila agateba nga mo waziri bw'ekipara akagenda Nigeria akagenda Singapore akagenda magoroba agaikaso mwariganio ya Malaysia actually egaraika Malaysia magoroba egaika umwariganio ye mugasaka mutali akamoro kipara na magoroba egaraika akamwire balcon akanyora mete nyumba ingia akamoro kiakamutebia kuruwaiga nuru chipaleli uri amuboleti ni chibesa ngai kwaru chibesa wakatebire ngani akamatebia warra chipara jiri 10% yaro ne jeda ege dolia bige jeda gaga ki 10% ne ruote chipale gacha akaira na Nigeria era akabugolia 100% akaira buonya. Could be very true. Ekaro yo Singapore yo Malaysia cha kumotarera akanyora amenyete fila gete omuruoti kinga kiyomenyeta ngayo kurusi chibesaye wagache tumuchi onganigo nye tu Malaysia tubugati akamuire balcon akamutebi imino akamutebi noroche pare taliko yaro utarochi paro ri komotei keye pare 100% yeah Ariete paring tuma na ile innocenti ense kurukwa kwerende Singapore ebabwate problem ya maji yani water is like a national security issue yeah yakogera enseli ya rengas island wono go driri ya maji batumie ngochiere yago twara a problem so teirira heavily na maji ye brand water harvest alafu amachande bakaboniga bako import kuru Malaysia neighbor yabo now matakerego ikeranga moko import ya mache kurwa a country ende it becomes a national security issue yakogera mweta nene nenseli matena macha abo bagusika bago so karona ringe tonya kuligereria sometimes back ngakia abantu aba barabuo baku grow up to this level ngama kanyoranga mbabwate the civic education basomiri abana babo basomiri nini abantu ngaki bakora amachaya babwate banya preserve egera isane the for future use the population number 1 believe it or not innocent tiga Kenya aga kwa mwanga osibichanga ibere osibichanga isatu osibi mambi osibi sasaba osibi magoroba migoro yao abantu bali babugata one policy nga vekera ni chianga chionsi yamo chisibi egera machaya kwali gosibeli chianga akoraki naro siri metaro asahweta achikoba recycle ya tumeke nonyani ne kwerende nini ase chinga kichinde achiko sibigwa ande asebimeli asebimeli ekaro okaenda chinyomba chio obocheno mate mtuanchete umondo kwanza kero kaikerete kwerende rengi flash wa flash and wa flash wacha kwesibya magoko kwa koraki abantu bali turute asi matonde tayoka kokwacha tipati turute civic education bamaitenga ntubugati nini macha ito amache namanyete chikwerende cyabo chicho cyabo na bachiroseti with the technology one dash of flash so terakzalieli flash okolega nini so also nanya nintu bintu mbire bono okoigunga koikato chetoso migu se to bibwata nyento koibwata generation nerera chichichi ngiga ko yara kero ogo choro muchumbe okoganio ko ya eaki yanyo ko ya eongo noyo no muntu taito chikotumeka wakoroseliri chiko ebinde bitokonya kolera gai so ndora government nerare na intuntorare batebange serikali mbege gochoru n'abantu nande serikali ngiye gochoru n'abantu peje komye gazeti ya The Daily Nation asemambia bono gukwanerere esegere asorobe rwakisi na Narok mwancho muri yeli spaka bagukwanera gwetani gisukuru komiboni gani gochisie kila sense meyo kubwatekana neliyororo chelia chaka ekera
lia chakira kurwa somo bagani oyomo school gati school chiri bago baba kwana chisiekire ne school ya Nyabitunwa goteba ngabona se wiki ya gatatu obumesegie inigo yaberege kogendera na aba liba kurwa balendi gose abatene bobolendi ase chinsemecho niko bagendete ko baba kuligi chinkwana chyo koranga babe walentiro morembe kulinde gento bago kwana gwikira boni go mwenchu muri bateba ngani ga abantu bamenyete isiko batali korara ase chinga chiabo liyo mana nigolia chaka kurwa ase omobugani oyomo ase omusubati oyomo akororekana mwenchu muri watebanga banya tiko bagutwara liyo mana nigo bagotebanga chinyagitali abantu nigo bagendete ko babago ikororo babwate chinkoma chuko akana chinsara na ebiyoge bigendete ko babikorekana ase semelia yorubibe rwa kisi kiligori si mwenchu muri liyo mugano inole SPJ 10 ye gazeti ye ya The Daily Nation onyarko bagwesomera konginyuli borabu lakini naroche mheshimiwa Osoro kakulikana no mutandao ebintu mbire byabaire outdated abantu baborabu mbamaite kerogo tirimbo keronga Adventist insari chiro nero tokoroka Kamukunji tari Kamukunji ya Nairobi innocent Kamukunji ya Seitorogorali experience ingero ekebe sana ocholi lituko nkoerese unana machitigo kwera mali lakini lero tingo koerese omugano inu mutamba asali abantu baba kuminyokani sana sana kwali konyora crashes ya kuna 2792 chisegi chiri because of politics alafu naende sana ikintu kekuchangia obuibi bw'ekyombe chwa abantu bakubwati kyombe kyabo bachirole chichaeta chaito mupaka chiagenda asenale I think ikoruka Mukunji gochi geregere police station is around 2 kilometers and GSU camp nerere igorali bono ekore ndeli naro yaringe koleta yagera abantu bachaka kurwana chiseki asenaro maria oboise kobolite youths bakurwana nabagaka banene twakarukire Kasarani eminete ngano abamura bakuminyokani pati bwangoiga darana eteto egente kamona aroche nkelinga kale basigisi mbaga gachirange mbaka gachiremechi angena gocha epoda bakwara konyoro muchio yomo ochakerete 4-5 kilometers gochime lakini kwanyara bagusibara bwe bagachete mbaka angene nepoda karona eto ngaroranga abantu bali bachakire kwagacha gochagaiga ngaroranga bitiye biga twali koruka Kasarani mukominyoke chinsara emekabiri yakolireke ya Simekiro is a development yango gatinga at least abantu abachakire korubo rabunga seyechi nchiri necessary necessary bono iso koligeri borobune conflict yere mate Kilgoris niwete ngana basaye bayira nene tiga esegia kachaka I would like abantu baligereri tobende nere koru maega seto tokurwe kero kende babegete goseneto nainde ekini yokurwana esegie ninki yari gotokanga ninga kielito elections gose chikura chia chira bobe na otwale batabanga ni chikura chia bage chigosinki yari gotokanga ni tugo yaibwa na otwale koboli no ane serikali genda irania tugo yaba ekogere yaibe tugaswa guchabu aba bakanga koina negento ndochenga chisegie chinsara ndi gucheba onye totaita kwenda Singapore wika turachitika kwanza biyabara sara cyo yadoche chia soire chinsaibere chirede chitaika inya esemambia bono na ni mushimi wantaite komanya saikire okurukungu mingo magara go chale gaigase studio ntaite ko batugo kwana nera ni gale gati ya siasa liegende ko bagaya kolekana sense ya Kenya na boigo mwanchu muligere kada toka ndetoka batuko ligere boigo SPG gatatu igase the Star Daily Nation na bo somera ororo mungwano ya mogurunga Martin James Nyaga na ngina okurunga Lucy Muringo Nyaga nigo bono basire tubugima ekera mu muragende ko bagakurubelia amatanga ngina na nigachete korara kulendekera bwachigo kimambia gatoka kwitase
igitanda kiaye gintu giatigite amate na ubororo banene ke mbegi uko ruobolendi imense ya Kenya gose bagotebe wizara yobolendi bwaime nigo bono ya mentiru chibese bosio bubochorio banene buri bosio na bugwe somera ororenga kike gancheke ne Kenya ko bage korwa igo murai bwense litukolie goro ni galenge asetaro yesemo ya Narok eyogorugunga South Rift moncho muligereri anamono kilia betega ukwana kira etale ya yo murai bwense yakire na matuka make ekera twarora Mwishimi wa Rigathi Gachagua nera nyara ko bagakogenda asesemeyo company ya Kenya Airways nero nigo yaberige koralia asenu sio mwaka nigo barosirie asara y'echi bilioni 15 nemo ekera bono bagukwanira iguru yubuiru kichindege nabo igonga ki mwancho muligereri ebiasale ebigosobo nchuliri obogendete ko bakoreto muchando negati yali ase gazeti nabo gwesomera amange unyare ko bagukwimanyekera twanyoreri baga nuko yachuta iguru twaragotebinga ningi kilikeroro twakwanire twatebira mange twakoro kiringa ki Singapore ekororekana na inde twagotebire na Singapore yito ya Kenya ngakina eregendete ko bagikuyagacha sese mu yikosoli nabo kurigereria orore kiombe ya CAF ngochekere asoro bongoro gusinokere imeyense ya Kenya litukulia lero ngochiko bali bakurigereria bitibiri bichikoba bigotumeka asoko gosoleria engoyo yeke binano keli kia CAF kirobiri umwako gocha na namano mwanchumulile spaka bago kwanira igoro yechinse isato chichiko bachikwariga sobwamo ense ya Kenya, Tanzania na Buganda niko bachikoba bakoba aselibuli limo bakoronga pamoja African Cup of Nation 2027 ebintu bachikoba bakoligerelia nechi training facility mbaligerelie ngakebiti bikororekana ngakyobulendi bule nabo igomba chikoba bakoligereli nonye nechinse mo chinde chirichira chikoba chigotumeka asokoranga ekiminane kinge chikoba kegokorekana asenchira yowekirana gazeti ya The Standard pechi ya 8 ndoche chinasi bata nurses and midwives batabire mbali kwira na mirimo until demands cyabo cyabere met na Council of Governors bata banga bintu biri basabete gose meshale liende baetu kende baetu kurumaga gakera aba implemented kwanza bamanya ko irana egasi asenga seti yeyu na ndindo chomugano tuju bata bange property eli tuju abata gakorwa okoba yogo sinyugwakana li deni li bank igoro karabata metakonyonia ya sinyetege kogera abatuko baruka badalali auctioneers na bidders na lwale kuba bakogura actually egento kiabeta igoro nkilinga tujubwe ko manyana nekira ne toro akaganya okwegora auctioneer konye yaraliringa mbali bawo chakugura barenge bono bwabekire mkoni kubwa igatati kwa ruchi milioni 50 chikamosinya nekegambiro bona kerekirete igo bone bank ya East African Development Bank wetere chi auctioneer chiae bagata bono nkoni bali property eli tuju agaikira noro bidders bali bakagire uche kobeka chipes chyo bagoro buli mu bagagoreki bakabura tengo manyanga kibakubura because no buli mu bole so prime gose karokende ba oboire gose igare baba tangara ba expose goso montonaro mate tuchu na bwate right yo ko witness for instance yakaro auction property eli lichiko ndiro anye property ya tujukere what 4.5 billion kunando chenga seti baligete iga wika baligere lili deni kwa bwate lili alenga 1 point something anye ntole bakuruma yali alafu baligere li auctioneers chibes chiabanirenga na cost yende toko ni kwerende li more than kwerende ya quality kwerende li deni liganiri toko ni o kale kwerende tokonia more than chibes chiri umuntu yarenge godaiwa yani konia maria through auction to bwenereti oro si profit yo bwenerete onie oli cafe bintu biri umuntu yo arenge kobolu na kiego korora umuntu na bakurwe gari ya 5 million okoba bwate lideni bili bumya saba tokaenda koni gari ya 5 million ngegero ile chibes ichi lichi kondiro ligo kole kwerende ligo protect ligo guide sachindo nye muntu bekere stake yaba igoro because tujwe gentaga nyetese bidders yabali gochicha litukuligoro bali kubugie kengere kera bakubugie kengere batebe buli mubo tokobon 4.5 billion bago toka bonse babugate 4.5 billion onye ba comment million yenye mo igoro ege kuchiera tuju
because barabu inu mwari coverage ino in excess ya nyere mo break ye tie because na bago toka ba bid the same amount of money more coins na ande more coin igoro mono bono echichira toke chire igoro ebichuni bina byago beka mubuko to koros profit kurwa se property yo muntu yu ngaseti ye pado pechi komi ndoche kore national cohesion ye kiombeke kia ngakitoko kirukase kugusi hina bongo nya innocent tena commission yo koligerelinga abo mobwa bakenya ngo chabale sobo wamo na ande ngorenda bale none chimeme chitenjira to gukwana ndoche nga yondongira bala nchitige kurukwa uchaguzi pila noma second edition peace plan era chigo to cost 1 billion yugo arachi kobanga na ubakoligerelia na kobeka a break ase bali ba aki bataite ko chocha ndatebe chwe what is the price of peace yani montako boli bono mambia chibesere ngora beka somolembe toko nyara ko toko quantify akira nabaligereti yesterday with fair assessment naligereti stakeholders bale ngoro mu waziri bwobulendi bwaime Kipchumba Murkomen yagate nagateba abana siasa bagenda te kuruchinkwa na cyo wata n'abakenya niko babwene te ko bagotenni gumbagenda gotenne biro welcomed lakini chinsemo chionsi getenchi bwata abana siasa abo no bakubuli bono selective justice aya umunyakiro gubwe kyombekia IBC Rastas Ethacon litukuli koronera gatenna gateba talibono naiborwa na arori chikura chia 92 Kenya ya nago fail te twara chikura wetoko tatebinga nyamoko biko morembe we may not go for those elections akarwe report igora gateba aba Kenya tigamba manyinga all elections to accord and to ana komis lakini chikura chia 92 largely inchi abgatimanga na masinini 97 ngusana na Kenya rengoro 202 very peaceful 207 e climax yito abantu gwetaniel bwe yamona mubargo chigoro bagasiria ububugibo alafu abantu bagasirie enibo yabo alafu tokurwabu 2017 13 17 22 abantu gorasiri barowimo bono nkaroro Ethacon batebanga price te yoto bwenete gwakana to siri bugima but igendo gyoka to pago sab free fair elections election chiri wose chikura chiri torabe to kabato gwaka oyo bwire awanjira na buye tu genuinely no yobua agoisanekanga na buye te chikura ase enjerere ndonge ekine kigendo gyoka kera konye Kenya kurwasere boniga engaseti epechi 11 nande nindo cha innocent iga the ministry of health yabekire 3 billion Kenyan shillings for El Nino preparedness nawe igo ba wonire embure kego chaka gotwa tutware outbreak ya amarwaire buna typhoid cholera malaria na marwaire ande bunayo El Nino preparedness wacho muligeli ndoche chia butokire 12 maega ya chinsa ibere semambia bono 13 actually ntagete tukorera buchweya kera tugona kwa batuko yarigani magani itaga ntebingu isira kwa so ase parking itogaiga asamaga chaita broadcasting house azina tawa sese mambia bono mwishi mingo magara nere tuchiko batu ikaransa nere chinsa serera ngumwokera chiraiga igatiga ngo promise boigo watotebya renga lazima babeke sigine chaba mayigo twaro morembe gosenga kire asemambia bono murubeline nsoko bwakire tagete asobwango timati gosechoya kwanya kwa irumo direct cartoon yago lakini cartoon ye gazeti ya The Daily Nation na nyara kabanko mwere liyo director ekobage korokia igoro ya post active politics na egaigango kwa nabale mwanchu muligereri ngaki egendra tekobage kororekana bali bale se siasa iranda noere enyundo noere na bintu biri bikobe gokorekana no yonde narabu nero gosoka na bokuligererio manyenga ningi keroro mu director bekire tiga totigera buchwe asemambia bono thank you so much so gochicha asset semambia bono innocent nenjena akire mujamano twabere togosanga ndaganiri o muligereri to litukulirie
ibia mono sana mwacho muri gari tata ndo muti muko musini ni tokoira na ngocha tole no mugeni wito mushimigo mingo magara tobe tugukwanira igoro ya alternative government na boigo nena na tatebie kiama kia PDP ko sengo ndakire na wanyeri branding eko ere season kintu kilio tarabe koronya itokya ndiro ro likoro kiuno mugusibori tigandara libe koro tumanye bimanyirira nga kibigocha Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi Magega ya televisioni ya Nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia wokwenyulia ogukwa gose okubonchulia bono na bokonyoli bagari ya bene liyukuralia asegete senieke asoliguri liyake bosani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchulia 0788666662 My name is Albert Omariba. I'm the principal of Gitwebe Technical Training Institute. Gitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tubonesegi ekerwai kiresinyo ogosemeria nkoro One Fit Health Center ninto mwali bomuchando Secretary ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya One Fit. Inyagitari ya One Fit ya chagete 2005 asomucho Karatina. Ase nyagitari yetu ya World Fit nere nyagitari entangani ase East Africa ngima asitogo kolege ntugekorukunga blending of medicine yani ngege nyagitari yetu ya World Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide tuatumia enjire ya kawaida tokurukanga conventional medicine tuatumia nutritional medicine na ndio tuatumia ndio international herbal
medicine. Ase nyagitari ni yeito itogo make sure nga twakorire diagnosis twamanyire mechando yabo bwate wekere nchira ya professional laboratory testing twamanyago kwa mariogo nye kwa buli bwo marembe n'ekindwari cy'inkongo buno buriri bw'isukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid igati ya mange toba n'obwoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantabu na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiro ya Marigiti Omuchobo Songo. Gose tuakireseme asi number 0722245763. Daktari yakurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono. Ekero bakire igoro bairwa mariogo muroira akora ndukura matukato lakini ekero bakoira na rio wacha daktari ya kabere ya gatatu bokonya haba bwenete. Mugusi omwancho murigeri ni garwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi yagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigeri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchira ya bene kurwaiga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eyene Soko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na igole twe undango tebiwa ndabona igole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngodevelopo ngoira samagoro kwani kamanya gutokanga na twaliro wana wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Soko TV oboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao
nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi nonyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobot ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobot. Battery ni Autobot. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichiagarira Nsoko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekirwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tukumera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika eriko kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bomugusi Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero mwanchumurigeria Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Nsoko TV gochiko komanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekiwa ase sector yechisemi kurogase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eriyo korigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na igore twe undango tebiwa ndabona igore tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemya kasta ngachaka ndifero po uira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bo mwenori kira litukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi mwancho muligereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi ase chinse mo buna ichana kuru mwancho muligereri elitonyareko batoko wa omugusi ora ase mo ya nakuru libaga elianyareko bakoigwewa na nene mono ntonyareko batoko so ase chinse mo Childoret no mugusi ore ase chinse mo Childoret nera nyareko bakoigwewa mwancho muligereri ntonyareko batoko genda ase bali bara samba una chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tunyareko batoko ireke gusioro no mugusi anyareko bagako igwegwa asenchera enkeranu chinse mo Chiamolo
Mombasa ntonyare koba tuguikoro nerio mugusi nere anyare koba gakuigwa aseja enkeranu aiga omwanchu murigereria segeta senigia Soko TV no gutuchi koba togokora igekuru gito tonyare koba togekora asenjire bwenerete mwanchu murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu murigereri tonyare koba togokoreria okorari kwanya gusira asenjire bwenerete Soko TV oboroso bwomugusi mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nyachense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemu, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Eye nen Soko TV, oboroso bumugusi. Murigali chetre chitake mirongo itatu maiga yichinsaibire semambia bono murubeline Soko bwakire mugenio nago ntebinga nigo musongamano musiekireta sebara kurende kirago swaga igani chikobanko mwali baga anyara kobaga wikaransa nintu tunyara kobatugo kwana asenchira yobikiranu kurende semambia ya tarabaga wikaga iga nintaite korako ali baga turagamba naya sinini umurigereria asore nyumba semambia yo taraenda mugondo bali mwasokire osekwanya nigo gwikire mugondo gwakorire ko ikie chae tundu bali nintaite turakwana naye siasa yaro yabuchire sana semambia bono orogongo rwagusi bono iga chikambinchiro ororo chigendete ko bachikorolekana chibwe evolve abantu mbaroro bagendete ko babagotara gwitira asumurubili uri okurukunga Linda ground timaitigo se Linda Matiangi actually baroro bachirese ground na barayi bakurigiye birogo nabo igombale bali birogo na baro bale chikambi chinde lakini baroro bakumusiro mwishimiwa Fred Matiangi nabo igombaroro bale sensemo ya serikali bagendete ko bakumusiro mwishimiwa Dr. William Ruto bonsi pekera bago cha se ground boniga ngikelioligerete kegendete activity ya senseme ya gusi kirabako bago kwana igoro y'abana siasa bale se birogo bana siasa bali babwate erango yogo so ase birogo na barobe achire beri groupri kero kuligereri chikambi chichonsi ibere ninki kilikwaro lire buno mugusi na bera toke kwaligereiri abande batebire Innocent ama enenkeli ngaboniga bali birogo peonko iri bachire kando na batara n'umushimiwa Fred nigo bali kande timu yabo nabo igombaroro na baro bachire ba Rosary Alliance yabo bagochicha asorogongo rwagusi na bali babwate aspirations cyo kurige birogo kero kurigere bonsi pimbagenda na kweta bagenda ko teba Linda Nyalebe na bande bate abantu akirega igakora empowerment kero kore feeling yeres gusibono turatige national picture litanga nitorera nanka kikelioro cha siasa kurwa sorogongo rwagusi what is happening gusi kero ligereti abana siasa ba ko deliver bale message elioroche yo chikoba okole binte bironge ose kiro muntu nigagendete kumusenkoli yaego chiasa kogenda guchituma yego chakoba tukwagacha igura kikelioroche semambia bono namba yaito nigere 0788666663 na ekera togo kwanera semambia bono nigo tugendete ko batukuligirira ningi kilikero kegendete ko bagekoreka no mushimigwa kibagendiri tukuligoro na ruchenera na chita se Facebook page yaye akabeka opinion poll tatenyeligeriye timati ngayalenke drive tikuru egentu yukata totene source atotebinga ngakie source yabetege gukwanira kini nabegete opinion poll ya latest ya yasabetega kurusia nene bona sako baga gukwanira tigandara aligerelia litangani igaiga nkikelia abetega gukwanira semambia bono emwancho muligerelia kirangendete ko banguligerelia mushimiwa Anthony Kebagendi itukuligoro nkikelia ligete ego yalenke litukuligoro chinsa chitire 22
akanyara kaba kagukwanira iguru yechikura kiri cia maoni agateba Edwin Sifuna Watenya ni gatangaine ne police tekoro ki 27%, William Ruto gabwate 21%, Fred Okengo Matiang'i agatwara 17%, Kalonzo Musyoka 15%, Rigathi Gachagua 7%, bali bande na baro bako babakwebekese kiminane kikuri gyobo raibwense niko bali 6%, bali bataramwe swachikuwaka niko bali bakoro kwa 14%. Umwanchu muligeli igento gyo katatu bekirete nga polls yechinga ichiarwete lakinende nabukunyara kaba kugukwana nga kiro che feeling ya siasa gendeta sema mbiabono namba itonere inago tebyo gwa kesi migo chagaiga gere 07 88666663 namba itonere yo unyara kaba gukonga kiresi meka togendete kumuganyo mweshimiwa Omingo Magara HS studio gekorera gotebinga jamu ya Nairobi nigo ya musiekerera asinini na ndekero gwa kesi migo chaga igo mwanchu murigereri otoke gwa keire liugirie TV yago elio na litoko igwana buya tokwana naye tororenga ningi kelio rengerete kero kurigereri chikambi chigendete kuru kese binyoro. What do you feel bagendete ko bagakora baro kero monto igabwate ikiombe kiaye nchira ya gutara na nde inero buya bwa demokrasia kiro muntu ragendete gutara kera gutara nabwate nchira ya kurigiririe bintu oranga eke nabo kebwenete kebeiga eke kebwenete kebeiga nabo gototebia semambia bono ayenga kikwaro lire abana siasa aba kwabeli na barabu bakire kanisa mwasangire na barabu mwabeli na barabu chikambi mwabeli na barabu ase ebi karogo sine byogo sira no eno muntu sirire ngakyo baroche semambia bono nekintagete kuigwa kurwa sole kera okunyara kabako kunga kiresimi ase namba eyito nakoire wochaga igatokwana naye tuligererie tororenga kitogo kora siasa yito na namono ngakitogo nyara kabatoko genda busyobu numugusi na koranga kitokwa gachana ase mambia bono na abuna nago tebiri enambe yito nere yo kunyara kabako gukwana na intwe nindoche abanke bagendete ko babakurigereria na kuru birengere byabo. Dennis Kirandi, thank you so much na korole kwabeka message yago chitaikanye chetre kera kwabere gukwana gotebanga nore nurigerere timbi yabono sana. Thank you so much asibali mwanyara kwa mugoto match message ino kurende bono na abaire libaga mwanyara kwa mugoto TV na boyigona bugukwanira ise ya United Opposition itochi ko batugukwana no mweshimiwa Omingo Magara ototebi na yekero kurigere libe committed boss ipimba chete bakabeke sei bakarolekana kire kiama ketategwe commit kogendoro ikiama kya DCP gegatuma omokonyu murai gwikiamekyo okurukwa omoyo kabiro mo senator Malala na boigo tukarikia magia Jubilee omokonyi wikiamekyo tukara mwishimiwa Fred Matiang'i tukarabarai abachira sobwamo na gotebanga be committee nga intwe NCP tokobekense bosyo oliorabugwe na bekoba egasi enkonguru kurende umuraibwense Dr. William Ruto nena ngende kuna koba mochia kubatebinge kirenge kino nkeyo ndage mu director itekera ngende kuna koba kwingo gwanya ukwana na inche mu director itarabeke nkwana yo muraibwense litukuri gorekera ali ngasense meli ya Narok anamono kerachete asogokora chi campaign chinseme cha South Rift turaigwa ningikeli abetaka ukwana nere lituko Diego. Wale watu mimi nataka niwaambie nyinyi kabla hamjamtuambia maneno hiyo mnasema kwa sababu unajua hawa shida yao ni kwa sababu wametumwa na sponsor. Wameambiwa endeni pinga affordable housing, enda pinga mambo ya SHA, enda pinga mambo ya barabara. Na huyo sponsor wao hajawaeleza wanapinga kwa sababu gani. Mimi nataka niwaambie nyinyi majamaa, wacheni kujiaibisha. Kama mnataka kushindana na mimi, tafuteni sera, tafuteni mpango, kuweni na maono, kuweni na agenda. Hawa wananchi wako na akili, watapima agenda gani ni ya muhimu kuliko gani, watajua ya kwamba mpango gani ni bora kuliko ingine. Hawa wananchi wako na akili bwana, ama namna gani? Si nyinyi mko na akili? Si mnaweza kujiamulia ama namna gani? Kwa hivyo mimi nasema nikiwa hapa Narok leo, nyinyi majamaa, nyinyi mlituona usiku, hamjatuona mchana. Kwa sababu wanatuambia ya kwamba watu wameanza siasa. Sisi bado hatujaanza siasa. Hii bado ni maendeleo. Tukianza siasa mtaingia kwa nyasi. Ama namna gani? Narok hoye! Narok hoye!
Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Narok. Si nyinyi ndio mnatupanga? Si mnachagua rais? Si mnachagua MCA? Si mnachagua governor? Si mnachagua senator? Si mnachagua mbunge? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Narok. Saa ile mnaenda kuchagua kiongozi, mnachagua kazi ama sura? Mnachagua kazi ama sura? Mnachagua kazi ama kabila? Kazi ama kabila? Kazi ama chuki? Kazi ama fitina? Si tunachagua mtu na kazi yake? Ama mnasemaje? Mnachagua mtu na kazi? Wale wa kuchagua watu na kazi, nione watu na kazi, watu wana kazi, watu kila mtu. Muligili ino muraibwe solenge chinseme chana ko kwigure unago kwanerera tabirenga muratorora mugasombo tukomocha mwatorora muche mutumbire nemirimo nande togendete ko batogokora boigo tiga turategere nkwana yumu raibwe egirombe ekurukwe movement ya Linda Mwananchi Edwin Sifuna na era nabetega kumwiraniri askirari ko bagago kwanera iguru yago boli muraibwe nsenge kirenge ko kobolia kirenge kento kimanyete kirango tebu no director agendete ko baga kwiyarigani tigandara bwateye oyo kiregaye ngagi nande bwapa kamati biore biyande kamati ngaki kwabogira naboga njoma tengo tena kumya bona ga president y'umuntu Kenya kienda yere tabantu lyango campaign y'umuntu omwata chikura gore ngo mwanzu oburukanirie chumbi na sukari na kiango ate yati dio na erene kai akara kora mabantu ko manyanga era ne chikura ga ndata komenta to kora ma era kora mu igume okay tigandara ko boli yara mu lakini angana meye na kwa wateba na wako material sito bwana na timu jendi tabu metinda na tiko iwe to ko kunga house tadi ko nyumba Chikambinjire chiarorekaniye gusiga bucia Linda Matiang'i naba jumbe mbali bale birogo ngakibara bwo bali gerereti. Ongera sana, ongera. Nane tigaba ngenderera motu to mueru etebe. Bona ntoli ko kumoyo ngoko ba ruto gotorama. Tigatorama nane tigato ite unaga ndata gotorika era ta kole bori ngaba go itambara imami bako ko achikura. Okay, sawa. Mbia mono sana Madam Margaret Kuroses. Asante sana. Okay. Okay. Thank you. Biamono sana. Mwachumuligeli yo akurukunga Margaret Kurwesamba na ratu abere togo kwa nere namba ite siminere UR 0788666663 abara ibare ebirogo ase kurwa chisemo chiagusi county ya Nyamira na Kisii barorekane gutarira anabali bakumusiro Mheshimiwa Fred Matiang'i ngo balensemo yabo nande ekikundi ngene na kero gie folvirige ko rukunga Linda Matiang'i na kero yagendete ko bage ko lemiro yabo kero yagendete ko bago kuligirira ibirengere byaombire byebi babeire bakororekana bagocha ase chinsemo etimwe unigere ground agendete ko bage gonchukana na eno rochekeli urabe go kwana na boigo tiatora ibwanke kelio Mheshimiwa Edwin Sifuna kwanteli tukuligoro. Mheshimiwa William Ruto knows he is going home. And the reason why he is going home is because we are applying the very same medicine he applied in 2022 to become president. William Ruto rode on the back of a slogan to become president. He was just singing hustler and bottom up. Sisi tumekuja na yetu ya 2027. Nasema tu William Ruto one term. William Ruto one term. Nilisikia akisema ati the bar has been raised. When was the bar raised? When was the bar raised and by whom? Wewe uko hapo ndani kwa sababu ya slogan. Slogan ziliisha lini? Atuambie. Atuambie. Na ile kitu mimi najua Wakenya wameelewa agenda yetu. Ni yeye ndio mslow.
Yeye ndiye amebaki. Yeah. When we speak about the software issues of this country, a return to constitutionalism, a return to the rule of law, a return to equality, Kenyans have understood. We just have one person with a PhD, but he's slow. Hajashika, bado anakaa kituuliza, agenda yenu ni gani? Nyinyi vijana, mumeona nilikuwa nimewaambia, inauma sana because I have been in your space. Umesoma university, umemaliza miaka 10, unatama kukitafuta kazi. Alafu unasikia ati barua za TSC zinachukuliwa, badala wafuate mfumo wa TSC, barua zinauzwa. Wanza wanachukua wanapea wabunge, alafu wanauzia watu. Sasa kwa mfano, wewe kama umemaliza KU 8 years, 10 years ago, bado unafikiria ati kuna meritocracy pale kwa TSC, unangoja barua yako. Na wamechukua mabarua wamepatia MPs, na MP mwenyewe anauza, na kwenu lazima muuze hata mpaka shamba ndio mpate hiyo 400,000 mnataka. When I talk about meritocracy, wa Kenya wamenielewa, imebaki mmoja tu na PhD ambaye ni mslow, haelewi. Yeye anakuja hapa Nairobi, anapiga sherehe, anaweka pale KCC kama hii. Kipindi ameita watu hapa ati amebeba mtoto waseme ati SHA ilimlipia. Mimi najua wakati William Ruto alikuwa anazungumza kuhusu mambo ya afya, alituambia tukipitisha zile sheria 3 ambazo alikuwa ameleta pale bunge, matibabu itakuwa bure, mambo ya harambee ya kuchangisha pesa ya hospitali zitaisha. Nilimwambia juzi kwa sababu alikuanga mhubiri, mchungaji. Tunataka ashike Biblia na asituambie mambo mingi ati sijui watu wangapi wamejiandikisha kwa SHA, sijui hospitali ngapi zimeandikisha kwa SHA. Ashike Biblia aseme harambee za kuchangisha watu kwenda hospitali zimeisha. Hapo tutajua SHA inafanya kazi. Anataka tukue kama yeye. Anataka tuuzie Wakenya uongo. Sisi wengine wetu bwana tumelelewa na kina mama ambaye angekupata hata kama unalamba sukari unapigwa kofi nyingine unaanguka huko chini. I will not lie to Kenyans to get in office. In fact, what William Ruto did in 2022 is obtaining power by false pretenses. It's an offense for which he should be jailed. Yeye alikuja akaambia vijana ati atakuja na Hustler Fund na itakuwa grant. Ati mtakuwa mnapewa pesa bure ya kuinua biashara zenu. Uongo wa wazi. Alifika pale amegeuza Hustler Fund imekuwa loan, ati lazima ulipe. Akaita kina mama hapa walikuwa wana dance kwa stage kama hii. Ati wanakuja kusign women charter kwa serikali yake, watapewa 50% ya zile viti ziko pale. Aliwapatia. Uongo wa wazi. Uongo wa wazi. Mpaka saa hii mahakama zetu zimesema hiyo baraza lake la mawaziri inafaa ivunjiliwe mbali because it's unconstitutional. Kwa sababu ya kina mama hawako pale. Sasa yeye anafikiria ati pia mimi Sifuna anakaa kituitisha ati plan yetu. Hiyo uongo yenye ulikuwa unaita plan. Hiyo uongo ndio ulikuwa unaita plan. Ndio imetuingiza kwa heshima. Sisi Wachimuligeli nigwete mheshimiwa Edwin Sifuna bunagendete gukwana semambia bono. Ekera tugukwana yaiga. Nuruche kiro muntu ragendete kubaga kubike kiringa kyaye. Mheshimiwa Fred Matiang'i nintete koba nkonyora libagalia nimbeke nkwana yaye. Nyara koba gukurigiriringa ninki kiligendete kulinde. Asimambia bono mwachimuligeli nagotebire nabugwa kesi migo chaga igase studio namba itogere 0788666663 namba itegere 0788666663 togendete kumuganya mheshimiwa Omingo Magarachi chega iga achikobaga gotetebinye se inere babeka enkiego translate gose kia koro kire kintigandare gwoyo nkiago kwana semambia bono antebia saberete semambia bono soko bwakire. Hello. Ngaki bwakire. Bwakire buya. Ingoto kwana nere. Oyo igakoro kwa omunyangafuo. Labans. Ke kwabogire. Kwabogire buya. Gusibo no iga Linda Matiang'i abarai na barumbare bare birogo baguru kwabeshimiwa na barabu bakorekana bare semengao chitimwe chibere chiarorekanire bali babugate kerogo na bali bakori kiberi groupiri wetere group yabo. Yebana. Taetorante binga kioro chebintu. Aba muraba bebekiramo babugate fufuwe korokwanga Linda Matiang'i.
barorekanire babwate kirengekia paka bali abari obugambi bali birogo basoirie sosobe naende nargo sabonye yargo nyarikana barang'anyi fugufugu elirimo eiche noene wike amo Nairobi gaiga ebo kie kampeni ya Matiang'i Nairobi gaige kubete agekogera igoron kwaro je ligati gachagwa igagorete chichama nichacho kirichionsi pi Nairobi ngima naroche abangi bang'anyire na paka umubungo Kamkunji Yusuf Hassan yebona ono aba murabalia nyasaba sesenia naende togote bya umugambi Matiang'i nga etude tuwa mugaso bara to bara agende pakengoli arato sibiri ko chago gore kusigalia ababunge bali bonse bibagendeka kigaba na jiriji ko mupinga cyo sigendeka arata ne uniform muna karonsa abu ate uniform ya waipa kurmoina ekara laban so kwa na igoro ya efugufugu eyeche Nairobi gaiga nande oroche nturabe kachingole kirabuya nteja korekana ne ekia magia tigiri kyomusi tikakirabe kyomusi gondo karo jesto ko jigo jiti arne ya bantu ki hotia ngose ya jagere to gere moina okay you are nini ya ruto ya jagere ya ko you are pi onye to mai for your information ya ni manyete so goika to ko de kejin ko nyomba omugambi tabaise kuwanga magusia bakita chiri mbali nere singeje yenda mwamu omaeta bane bali babatanga mbabwata mali ko bwa Matiang'i n'abandi babo amali abo banyanyora sikiro kikorekana n'ababunga bako mupinga n'abantu bari kiwoti was n'abantu babwata kibesa bako ngai n'abantu baito gusiali singeje botaka bole igoro bona basaba jenko ba kidore aba babeka namo bako kambele Matiang'i esenye nchongo chole kwaligereria mangana siasa Mr. Laban na ndembe yamono sana wake simi mustakabali yo siasa ire gusi ose kuligereria bajumbe mbali birogo lakini bakwebwata no mheshimiwa Fred Matiang'i na ande kwanyora chinga kichinde mbale na Edwin Sifuna tigambeke asekerenga mheshimiwa okitutu chache South Anthony Kibagendi goro nabegete opinion poll yale kwa bage korokia Sifuna gari igoro ubwati kuno muraibu ense akamanya go chance akamubeko mheshimiwa Fred Matiang'i akamakorera Kalonzo na abandi go chinse ekero kurigereria abana siasa ababono abalinda Matiang'i bali ground na ababande bali bago support Matiang'i na itukolinde kwanyora bali se kambi ya Sifuna nga kisiasa yechi kwabage kokorekana geko erekero ko baligereria abalinda Matiang'i baro batebire bono nduti gatobeke Jubilee tororekana ababalinda Matiang'i babale jenini ababande ababagolinda Sifuna ababagolinda Sifuna abana bakora naende bosi omategere to kwana igotali moto bange to bosi no maeta mabangwana una basani bana abantu muna babo kibagende na butu asayete ko ngina bujikura nje nanje emyaka eri ari gikura ya wansi pimbaga gacha konyora nanje nero na ari Nairobi ga neri gusiba amorera amabere Nairobi amabere atayo aba ujiba Nairobi gaiga kebese ya uya obaya bagwakire kura lakini ujina uko umwana onyalebe uligiria matuka mange mokonye bono abangwana abaminto bali ni pawo bakolira magosa manene sana nabo ba siku na pona points ano bokora bwa bonto baroje mbabwanga buzi abantu baro bonzi boyira batabali ebintu biri bakolire kebe kenena mono nkwana kora babunge bagere bagoja golinda Matiang'i nkwana kora babunge basigisi ose abaruya bagoja golinda Matiang'i abana abaminto bali ni pawo mbabwanga bayikironya saigoro they should lower themselves down to us. Why are never got a one of me take up? Kanga no bago kora no Nairobi because they have resources. Oni ka bati ababande be kira mo na ka basir ko baga magum. Digata na ko omo muro yo minto ko kibaga. Oma ite kibaga ni to mo sigeta sana. Ega to kaya ko tene ke mo na ari ko nyoro ya ki ba ise mo te bi pull down ni ke to kaya post sigari. Iga ko post ko be ka Sifuna igoro. Okoreta Matiang'i ari ninge totoroje ona what is that honestly kenanya kora babunge mubunge nano ya muruya ogutara na Matiang'i abantu abaminto bamanyenga obokora babwandu bwa siasa it is coming to the end okay it is coming to the end honestly speaking egento ba okora ngirikia baira neba ya Matiang'i kingu toira lakini ira toka tokolete kitora igo an honest opinion
aba muraba baminto bari ni power era abangana umatiya nyato moboko bachi kumugambira ali chi message bakoroga negotiating table can you trust the mungamba sore tere ekero I think iri swali kwa bodeli gia na ande na nari kwa bango bodi ekero matuli wo kwa na boigo and it's good kwa kesi miese mambia bono igen tongere ngendete kurigereria iga seseme ya siasa kuno koro kinga gusi still political leadership bali bakurigie birogo okoranga rio mana getendiro oro bako na korutera na amangana within ranks chia bali bako mwetana no mheshimiwa Fred. Yes, one of they are discouraging this other thing. What we are saying, magara na taka ikera chire mabungu agade team. Nguruchi abo ntora chirora ishiko ya gusiba akorera majange campaign. Nguruchi abo ntora chirora igo bako nako yani aba gusitu anaka ne tole weak in terms of leadership. Na bantu twanje tevinto byabande twajero batwaso imi. Okay. Igo bari kubugatana abangwana aba oro tiada na kubulege tiswali litongira nesino ana atima tingo chokulira nege iraba inche dale gokoboli ninche dale gokoboli aye bono kwa posiri swali omuligere li arabe gakoiraneria bono the honest opinion is kibaga ni bako ta magozo and they need to calm down base venga ki ya lintu abaga de tinchera teyo ora agenda ujikubia wasi uli mwana umiruchi yanga nama kumoja manene sana na ende we are in support yaba muraba babe kanetamo tigaba babe ke pressure kabisa na ende singe jonga gere tenga bantu bategere de TV na bande bali gere ti kenyingi mana ene chizo chisko igo togo te banga ba kambili che Nairobi ga. Okay, asante sana. Bakte je campaign yo mugambi matiyangi because Nairobi ga ige kubeta ba iko banganyi bachi. Okay, asante sana. Yegorunga state of the nation kurwa sesemo yo mheshimiwa dairo goteba na ararigie kirogo tachiti ko kegwa kurugo laban somoturi. Nsoko bwakire? Yes, wakire Mr. Innocent. Good morning. How are you? I'm good and you sir? I'm good 100%. Nyamiro ore gosera ero Nairobi ore. Nairobi ore gosera Nyamiro ore. I am in Nairobi present. Mnango kwa naiga omaturi bade ko mukomira ko chiko batasa bayiga. Ngomera muri sasa bono iboli ndirange ndate kubolia chikambi apparently chiaraka ndebere gusi Linda Matiang'i yachire ya new aspirants batabuga ati birogo lakini batagete kurigie birogo no bari gusi bagendete go stage chi campaign chiabo bachire Nyamira bachire Kisi n'abarayimba bari ebirogo boniga bari in power na barabu lakini bago siro mheshimiwa Matiang'i kurende ekorekana nga mintombiri buya ngo nako kurutira nabare mangana. Thank you very much for that question. We have mbateri ngaba Kenya ba minto babusiba minto murando nsibalba ko aseke usiyeke. Again tokero nek. There is a team sent here in Busi land. Ego tebanga Linda Matiang'i. To according our analysis, our investigation about this team. This team sent with William Ruto and what? Marisa Matiang'i. Any team will come in na William Ruto, they cover finance na William Ruto, they cover everything, so that you could go Korea, and go to Marisa Matiang'i. You know, you mean to moderate my great friend, also we are meeting today. A team will need to meet the president, you know, to go on a Ziwami. They go to get to me, go to finish, because you are getting to a monetary hour or the field of Akogenda. Bakiro, Bakir Anthony, Bakura Manton, Kibagandi, Bakir Martin, Coco Grivo, Mbari, Yabako and Bamurama, Yabakura Mondo, Abakura Masena to Yonka, or Lutera, to a new ring, a team. Yet to me, you would have one we took one of Fred Matiang'i. No, Anthony Kibagandi. Whatever kwa your information yenga kikwa nyore to mheshimiwa. You think you got 100%. We have one to very field. Okay. Bago koramangana investigation how these people work, how their account read. These people are the good numbers of money. Okay. You to have the evidence, I will produce for you. Badango Canada kunyoro. Okay. Anthony Kibageni yake kirito yonde 17%. Money to Matiang'i. Sifuna akagenda 27%. William Ruto aga just 21%.
ya 21% so that the economy to one machana tu ile tati akaenda mpaka 17 so nuko viko uko ndio sifuna bona kumweka sifuna mimi ndio ngabo alternative government this opposition okay machana yako itakarota very far hapo ile kwa chao very far hapo ile all of these people uno mtu wende kwa wewe ndera mtu kuna straight okay machana. Thank you so much mjamano sana na sifuna kipole nere ya sifuna sasa leo toja koleta aza itonya kumubeka igatumubeka ikam to decide. Okay, thank you mjamano. Okay, asante sana mjamano sana. Wacho muligereri chiabeire isato igoro. No mheshimiwa nalie ikire isato igoro. Mheshimiwa wao ndo beta kire fine eche chage utara so. No mure. Okay, gaki kwa bukira. Na bararo na igoro. Sinjira era about GPO. No bado sigira. Bagusiba ko ganyete sana. Ya okire pole I'm sorry mwenye gidinge. Yango era lyoko boko ezejo nduragunana. Ego wasoire gaki ngendete kwamba rumu gusia semambia wana kyogenda. Biatule. Kur last time tualinge naye. Na ndiro gocha mabidu pia turasangana abantu baminto. Nalibia. Enchira gokire gukora sana. Mwanchu muligereria semambia bono nigo tuli no mweshimiwa Mbingo Magara nikakabiro mujumbe gwensemo ya South Mugirango negatia barai babwaterie takurwa sorogongo rwa gusina na mono oratemire kurigie kirugo kyo senator na boigo na bono nindo chengo na gutacharu bunyansi bubo governor ngonte byale korende asama tukabwa ngoiga nigo muroche bali bagorukunga gatia big weeks bali bakororeka sensemo ya siasa ya alternative government yesemambia bono nabuna na mwaliga niritiga tochaka sobwa ngo mweshimiwa ngaki alternative government yegendere itana ni mbia mono soko ungarigere na Paula munya gitinga soko nyorwa tele bwanja kwane unangani timba mapema I think na watu ngeke kitoko nyorenke na tuko yetumeka bya nyasa tuko ego no more People's Democratic Party ikiama kile semo ya usi na nikebwa coalition kwa taifa na ekena tu abigeta mbebe babita tugurusi na ikebwa minority yani ndabo abakasi bunge ya gusi asege golji ibyo babita devyo PDP the legal presidency lakini asege the political party ya Kenya ndubu ato urugogo either go support your candidate go say to be a presidential candidate any chikoli go tange party leader na ile kwa presidential candidate asekatiba yetu lakini wono kwa mfano ngelinga we know to bwa to mo to Fredo Kegomatengi na ndio tuwasito itabirenga kuruhusi na ndio kubwatisia kwa hivyo tuli kujubi feel and presidential candidate lakini ebya matipati maya achete mtugo chikuite byama ndio kuringa otoko bya kabisa ase muungano yomo oituji kwenye presidential candidate kufuringa matenga tanyo ngo assess ATM ya alternative government na kwa yana akura kana kagure mahalia okay sikia makeria nyo muro ya mebore ako yare yawe achire ya abere yokorengana ya na obvious ya sere asufred matiang igonto omerana baraibe bya babiri ba bagopinga serikali andale alternative government ego matatu na nelinga nokuyarigania utogite ko pokese report ya secretariat baba angete ngituji ko mungano na ngituji okora bya which could relate mutabito koroisia ntujutumana kato golemermo nekene ngeringa kratu anchiranirenga ngostora tru mutoyomu tuju sign ya unit pledge meeting agi bono maiga to igora nira bana bamesa bari mutongo genda untaji kubugora genda isiko kunga unit commitment personal commitment unit pledge nga obo ngoji gotoremo oyo chokabugero abanga bali monsi bali maria untaji kubuka genda semengao ajoka ndo mugoko so nyumba amaje basikuri master korosindaga ase machi mugorosiri daga mushimwe kara wakwa nere boigo mugusina baraburi semambia bono igokonye bomo mbuyo buya bro lakini a loose coalition lakini bono ndo kwa structures choko relate ingito chiko sokere presidential candidate inkiama ki ne kiama wasne coalition there is a coalition a loose coalition okay ndo bugate other political parties ndo bugate
coalition political party. Okay. Iyo nere proposal ile ngana ile kusoke presidential candidate na bemba binde at the county level itokunga na watu kuranda sekia make a political coalition political party. Ile proposal proposal go mkurigere limure kwanza nga we candidate yake rego soka mutete thrive kurwe se party ya yenyene go se achieve coalition not necessarily tigana ko kolektia bunga. There is no way to a coalition already be member existing bile coalition chingao okwanda kwa to kwanana ngulinga ntubwategera ngiyo chama chingati ne chiru za go chama kyakara a road map yesiasa yakore ya chakire IBC aro political road map to election process paga October August next year. So bona lile ya to vile tuwendo kubeka mngaitu boronge mutinyo katikati October gati tutraba tuanyurwe tuigwana ngati tujokorembere mamo under the new arrangement. Remember bade ngazimio bade nganya kwanza banganyire bakire ndo taifa on interest, so we cannot collapse this ekiagala ndubuata benefits golane se county osukubuna yebonda no wasali. So towards the tail end tuwendo kono kukwanda nanga kitokora kito jikosukamosio. This is the best time talinga bombo alengo konyembro but we are now formalizing our arrangement. Wa formalize ni signature twara mwancho muligeli gobuna kwigule mushimiko na ulega ga studio ekero kwana boygo in your capacity bune party leader ya People's Democratic Party PDP na boygo no musani Fred Matiang'i sana. So litukoliria liye signature kwa lenge bune party leader ose kwa lenge bune friend ya mheshimiwa party leader. We are bringing political parties. Okay. Matiang'i sanda Jubilee amanda PDP all party leaders were sitting there. We saw Munya party leader of PNU DEP DP yes. Leni Kifuti Malwa Leni Kifuti DEP ndo abata Madakarua and I think DLDP ndo wade waimba panyarengaro na DCP mbatumete deputy party leader. Okay. I think signature yubuna kwa yeresre in that level tikatora I understand liya whatever nitty-gritty sinchira wachigenda kwa gacha. We talk about like ebindi to discuss every report to adapt to sign your commitment nga going to implement which in second phase. Uno sani bo morai obokonyi bo morai biki amagia Jubilee kero koligerelia of late nonya toli as operations chia Jubilee party a lot is happening bagoteba anamono kera to koligerelia kurwa se national level ntoro chabarai bali babuga barenga ba jumbe kurwa se kia magia Jubilee abande banganyire ba chief of course sister parties inkyogo soma kurworo engakie igane bako engakie Exodus tari Jubilee oka most political parties people are moving ngora abantu bakuru DCP UDA bakwira no se bari comfortable umanyete siasa ya 2022 teliere yono ya change completely goma ndombara konya barenge na for example musige William Ruto sibono nkaya yo kilomero konganya. So usually what happens ngakie na unabona koyo ngakie abantu bakogasa abantu bakojore gurugura abantu bakogaina abantu bakolose but that telling you exclusive as a Jubilee it's happening in all political parties. Okay. Yeah. And again, there's no cause for alarm. As you lose, you're also gaining. You also gain. Yeah. Kurua seme ya kabere, but body language nkaba ono gusi. Everyone is trying koligie yanga embaliria beke mubwate coalition parties chino PDP neroro bya mabinde mbiroro bikoreka bya oro kiri intent yo kumsupport mheshimiwa Matiang'i. Yes. How are you going to thrive as mbe obune yagendete Linda Matiang'i yakire abarai bali birogo na baraba bunge bono mate mu bunge nere bono se level ya gusinera na baro monene sana aba MCM baroro bali in power na barabu bagendete ko babakoreka ninchira bagwe full ekoreka nanga. Are you likely to gain? Kurua se gia yagendete Jubilee ubugeli bwabo bunyansi gutachana buli keragene gutachana obu yabonga obu yamboro but tinte do bwana mono gura Jubilee kega to chirende igode PDP uru musani na inde uru musani bwe coalition ye uchikorozuwa na inde let me tell you
it is not ntubasoko kumureka ngibe bagusingo kupinga mbere for example kwa mfano bantu bale central eastern bana bamunya ba support Fred but they came with the political party igere buye America bere mase umbrella yega bega gra sogezgo kejikumkunyo rububisa atiko tumuka jiso kwa nyumba so akato no what we see I know I cannot speak for Kenya Social Congress but do the coalition ya taifa ama na Kenya National Congress but I know they are not presenting a presidential candidate and sometimes ba proposing ntujugo sangara barabo na mangana gadwa nyorire report egali amuna bono gadwa denga bidibe ko badimita sasmio na badinga bantu basana baitombara barabo babata expression of interest bazoto ujina asmio the more the merrier remember usoka manga gwatikira abana izuko tumaje sabaji koland nerebu ya oba se umbrella ega tusegene gaburi tumenga chimoli jeito mbweli chire so akaro tole gusi for example biyamba bikurugusi abantu baratanga bono wekamo make sure ngo mwabe red far from it my brother democracy yachete and that's why we are saying Gachagua should not that's called a bully sabande ba central and we can also not transfer that business to Kisi what we are saying here ebiyama ebinge nebiya Raila Amolo Odinga igari konyora abachumbe bonse biguru Nyanza lakini mutavuze chikura 10 ibwa chikura 200 chikura 200 for example what am I saying umuntu ndabanga ki ikementa mbuto kima p mobe red for example I want to give a classical example of Nyasiongo word yes PDP arengoro bakumobilize towards musabato wachigwakera mugusu chukula naende bakire bakonye matenganya ruso oyonde maranga neno arenge UPA akota ngamintu nkonye mintu bwasi boga mongonye na mateng as a result abantu abanga bagachukura asinjo ubwaspo mateng na wale akomobilize now if asinya kerenyo na nyamaiya okay Nyasiongo abantu pakito gwakachukura asinjo bayigura mateng nana 85% baso gatojo wakachukua asilimia 85 aba walize muntu adango mobilize yo mu bono nyamaiya 52 budget ya kerenyo 50% now assume muntu adange say elections I mean general elections ngaimati yanga tokotenga bono chukura asa turnout ya 85%. Why collective mobilization Raila Amolo Odinga igara go ugotabanga nga innocent ga mangara mama yako owasaidi kuchika kwagata kule omingo nintendu Mombasa na watu bana nje uwage gucha uwage kule innocent maitaka kwa cholo already what happens bantu bana mpuliko tabaki baga chukura Raila as a consequence Raila akabuchukura 200,000 in 2022 lakini bagaba gare kule stronghold yaye 1,700 baga chukura igo these are some of the issues singa essentially arenge a single party bantu basikira ku nominations moyo bantu bachete kwasoka abantu bagatabanga nyanya bataye ase party you see the same thing is happening abantu bagenda takogenda Jubilee in numbers which is okay that's why we have a ventilation pipe so long as you image abo ubu yambolinga ongetole mwato okonya matya we are richer together igunga telinga bana wana kinga bona madenga zabango sabanda baide ku PDP na bandi gosokolo Kenya Social Congress ngabona ngamba tete gutora abajumbe ntubwate ekatoyo so coalition area asimadenga tuko kera matete tukorane na Jubilee onyo batoji ko moto usofanya sawa anyore ile opposition ticket tete tukorane na Jubilee yakora ni coalition ticket lakini pia mbibyo sipi obila say because whipped from the center of a coalition Mheshimiwa bona mambintete machikole gogoleta chinkwana chia unteterere biregere bya obisoke kabisa I'm sorry to go that way ekero kurigereria you might not rectify amagosa abeire gose buya bugabeire kurmaega na borabo kwane otebe ubuno buya bugaringe na tobogendereri siasa buna yachakire kuna kobagenda kuna way full up to this time urigereri Mount Kenya the truth is DCP yairire umurima I don't know from where you sit was no rochegen take you Mheshimiwa Fred Matiang'i kerachiete kurigia party arabe kagwa associate nero igari kurigia party bwate national outlook lakini ekere bintu buna bitigarete bono iga Jubilee yes ne bwate leaders ba kuruese chinsemo amechinse
lakini ekono mona ise kobuga nkorusi nekero ukorigereri you may not rectify that mistake if it's a mistake lakini ekero ukorigereri mugusi na atakirwo twari kiama kia because aye buno bateba baby byama na byale ko chaso bwama na gurusi bitwale coalition muri mu bwate taifa coalition tukanta wega mono and I've said this, all parties are national by registration and governance organs. Okay. Lakini a vision bearer asa abantu akaba bangine vision as a vision bearer. Lakini wakezi kusi batengeza vision bearer for Jubilee. Right? It's not necessarily a central political party. Now Gachagua is a vision bearer for DCP and apparently comes from Mount Kenya. Yes, the politics is local. We cannot run away from that fact, my brother. We love our brother Matiang'i, and he associated himself with Jubilee, which is better as governed before, and that the tides changing now. Those are realities which are about to happen. Let me tell you, bro, siasa is local. Yeah, bono munda koranga. As much as we want to be national, but first of all, we must be local. Fact. Jaramogi Oginga Odinga said, "Utararumo Kenya we kuru a tribe get." When you want in tribalism, kuru tribalism because you must come from a community to become a Kenyan. You cannot become a Kenyan fast before you become a Kisi. Please give me a break. So I appreciate that fact. That's why we are saying. But it is policy, presentation, performance, that above all. Not that Matiang'i didn't perform. Education. He didn't perform only for his ACT. He didn't only perform what I would see when I was national interior. He had performed for the entire Kenyan Republic. But as I as I want almost automatic, although now what the national appeal for the international nation, I think the strongest thing we see as Arwete, as much as he's a performer, yes, but this a bonga point. Siasa is local. Siasa is local. Siasa is local. Na ado atebire ntobasa kungaina na mushimiwa umingo magara tolenera as studio ni garo muraibwe kiamagia PDP na kotokonya ari kubulia mabulia manene anyope teme ko yairaniria SSM ya ibuna ya ruchi. Mushimiwa igen tongereke ndata bono na ndingo kwira ni ndase national politics lakini taite kora kwira gusi young tax ngakie yemo kera wachete no DM you can understand ngimu akorete ngakie ya usi abara imbale bachire very very young vibrant na abara toke bale PDP bale asigete but bono association ya abara ya babuate experiences siasa na ababale young na bokorolekana nga gatima iga siasa muna mawate atuli koegwa na biro chenga bwa tegete mbole bubwa tamanyi kama kendo. You know, have you seen it by the way? Not that I've experienced it. Getting kilo muntu kuri baga kwa sako yana. Granted, abasaba and I give them Kongole. You cannot wait oekwe. Aba mura bali bagwe tuma mimi napatia eko. Hata mimi niliingia kwa uwanja ni ulingo nyacha akiwa. Kwani kama singepata nafasi ningetenga kangana bed. So I encourage them to do that. Na hindi siasa manyete. Telinga negine giane. There comes a time that you must also give way. Unabaona abana bana baje abuna wataba linda Matiang'i. It's a good outfit mobilize abantu basoke. Abange baba goyanga matengoli yere na ndino ne moni bibiro biko kibisire ekiagara but also when agara babo imoka yoro mbale bako yubo bengagi bakibaje kutumika nchebuna nchemko ade yugete 100%. Competition is healthy. Nekero kwa pingiru kwa buire kwa buire go pingire is sweet. Lakini agara ile bosa akuda ladha sawa. So I encourage the young people no the person who feel uncomfortable that pull up your socks to get tea. Ikiaga tokatanga gi nganyareve, and I also don't want to have this class issue. The young people have more energy, which I encourage. But also, some of us who are here have experience, which you need to blend, so that we grow a community more informed, innocent.
you do not buy experience, you earn it with time. Okay. The energy we can harness with the young people, and I truly encourage them. Of course, I know it is causing jitters among those who thought the space. Boss, akula kitu ya mama ya mtu. Vijana wasonga bana. Kila mtu aingia unguringo tufanye kazi. So, and the kisi people or the electorate mamanyete around here, watu wamechanuka, my friend. Bajo kwa mna senga jokora kana kieni. Wasiro machere hapana. Mbata kitupanya ngaki wewe utakuwa msaliti ukiweka ndani. Na pia na arongoja kwa sababu baki chukua vitu na barabu. Noine gatokwa tukura akarende kubalingo mwana oyo. Usumusawo yo, usumukako yo. Ituri yaenga kire. Okay. Hamdini basa kutingo basa kurwa marego rondo ngulira eka kumbanya jeni mbanya tokomo. So let's also dissect watu babe kwese balance ga watu babe kikadi cha mesa bagusi basosori ga baere barusho gwerende mubera wasaka kirogo magugu waweke chakula kwa gala igonga okori kwa abantu bakuriye. I encourage it. But 90% wise enough, into was so excited, to bottom up economic transformation agenda, which became top bottom economic agenda. Okay, wachumuligeli ni kwile budako kwa nasema mbia bana mushimiwa kana togenda takoba tukuligeli. In fact kwa rabe kire sekire ngase gusina ndibona gwa nera sense meju. Emesa nera ekoruku ya negotiations. Ego chikobage ko bekwa. Na ndengagirite mweshimiwa Fred na baratware abamura bali bawe chikumugambira semesa na I think kwabere gokorekana nere sana nobuguriti file yayo chikumugambira semesa. I don't need this file. Igonje bwata sengoro ya no mutu wa no moyona. So if is looking for food soja imalia na wadanga litanga kabisa ntara buri ngango to gwakere gura mo ate siku ya ne gwagero but when to comment upon kuligie justification terma de nako de mwaka muntu ujukuto gunyara kwebara to bwerwali to bwesaraga bono kande maria inje ngwara mangana yo mwako olia ngamindo this and this and that kiara muso gwaza we kwanira mura na kujanga people you blow your own trumpet mbiyo okaro kwanirwa and I hope na bwathe no imba tadinga inchebuyeka yes serious allies bandi bakolimera mukombo bamaite history oyo range kubo urapinge no roje ngaki na hatangete lakini nabara siko nyamagisha mange asiko banavas igonga imalia I don't have to carry the file. I had it from even before I came to the studio. Mushimiwa Rigathi Gachagua atebete mwisonda se address ya State of the Nation elia ateba ya 55 days atware chinga kichuko ligerelie bintu bigendete imense ya Kenya. Kochore presidential candidate yo chikoba yekwirukie bendera negento moko genda lunch time by saa 10 ga mukunywe chai mu bwatelieta. I don't know community again they get a serious consideration. There is performance, general acceptability, scientifically done. They were to go bang about no Buyokorakana, in the Otoko higher, Ntoko deliver. Who has a proven track record, who has got the people behind them, and several other factors. But can you get an instant cup of coffee? Yeah, we go. And I think so. Muna mongoka, uranya na ada bande baku asu kumunjo kotoya tu asset, and that's why itangani in the kerungora to committee nga tu es no tulema muna injinyo bitinga hamid. Bala to ero muro yitna bongo injinyo moto mjezo ngomo vuta kwao. Na injinyo kula nganje bangero yiga. But we got to be strategic na the to every what I don't tangenti na ntaga nikorogane nekro mutagu yake kubanga. You know, it's not me or the other was I want to say Nikiara was looking with a sake was all mutambo was all mwing, a king of Kiagara. It's a cover ego to it about the mill. So Niniginitinga, negotiation no tenga. It is difficult and easy at the same time. Difficult in the sense we talk over Takiromotato. Easy in the sense, but once the Pinabakanya we must have produced one candidate. That's easy a bit. Anybody going out of this? By the way,
tosuke kera ba Kenya ba begende denga umuga ko yugo gambere gaki ta nyasa nancha amo moyo to transition in serikali man kibora yugo ya bogorozi because abakenya barose. So it get very easy because Kenyans are saying na unajua mamlaka, and that's the slogan of the PDP. It's the only party that's formed under Article 1 of the Constitution. Power belongs to people. Mamlaka wananchi, right? People have spoken that we katobe hamu. Anybody going out of it is a challenge. That's the easy part. Now, the difficult part, introspect. Did I lose fairly? So that we can then accommodate, and then it's about to say a cup career to round 1, 50+1. Kwa kwa nere boigo libulirinde mushimiwa likorekana bono iga mushimiwa gachagwa nere na ndentigalete because ekorekana nga ochakire kwa gacha orwa kinichi kure kiri agateba kiri sobo 8 million kero kurigerelia agateba nga kiro montagende soba sangire likikura beka asobwamo andi buna gwatebire politics is local. Abaruwanire libande mbale bachaka ekabira kiyabo bono kiyachakira korekana kibwato mu baroli iguru negotiation power ekorosi gukurwa sobo kabira abantu bamino bagatebinga gokogendalia onye to gwanchirana will pull out. How are you going to deal with that one, because that is likely to happen? The word to a chigura Josepi bakino urwa is 50+1. Unta yoromoke bona kero guchakira igo na igonu gwachake kugwa utaragwa. I mean kwa guru utarachaka discuss kegana muntu na boyo mu everybody wataga sunga all hands on deck. Kero muntu akikompetent ngaki betana nje beta tusanga nibusia, and that's the reason why no mgala muwe na haki yake pia umpe. Gachagua pia na tribalist tukamubrand sana muntu yu kyango lakini lero innocent. There's no table about anyway taba clear to run, lakini meseta yora karanze utakuwa na yoro ya wa mnyoro unless uto in denial. And the supplication I'll tell you umuntu na bebalimu, if you want to so somebody there we call them a thick skin. Abo twele manyeri wata langa tigara gwa yabuza tiganda asuka nge kogwe kamali o mauta bisi abanda batanga naswe kali so twara abantu abangaji ko manipulate. Let me tell you, aba Kenya batagete performer no ta politician around here, I'm telling you. Na ndi na boko yana muntu oyo mubwe otobwa no muchime no yo my president aba buno lyo Cote d'Ivoire I think mugora li mwana jesho watara oyo ira serikali the army guy Ibrahim sorry, you can be a trial of Kenya na aba Kenya bono no tuto wachumbe boss p aba Kenya ba go insulate they want a performer na ndi ejigureji chilibosyo innocent William Ruto iga atoga tahanda twatende hanimuni makebere akamakonyore bere ya Gen Z, right? Eye boko ne guchugucha eye the coming election when we get to power, not if, when we get to power 60 days if they no when so when I mean I pray that these guys must get together tiniko the president that kiniko basabira bokina boso papa ponsiamo. Okay, when we get to power it will not last more than 60 days before we are shipped out of the office. We have no choice but to live for Kenyans. Now, do you not believe telling a politician who's one of Matabang to go Matabang or Soki Bully, Munababa, Soki Bully, but one going for 5 days. 6 days would be too much. The king didn't get was I never told them my twins. Now I'll bear what a member. Me for sure. And I even in that forum I said I'm here to give you a complimentary role that I want you to succeed. You got to tell them I nama saboko ba amaya blessings yoko ba na good will the more the merrier as we say. Okay. Wakone bya sana kerabano okuna kuligerera boigo tokogenda because side bono ne roberete ya alternative government na sini ibune serikali ibune kona ko bakekorosigwa n'ibintu binde kirugongira agekoreka nagikuru kubo deputy president
Tindara of course monte yuko gani kwa namba ibere nonya namba ibere Tanzania na rwetekero goliti kolia rero mushimi wa Martha Karwera na kanetenga onya tinkoewa I will support yo iru okoboko lakini tinkoba sekero gokyobo deputy president deputy president's office nkoro rekanere beautiful as alternative government. You see the constitution that how beautiful ugly no it must have an occupant. And it is that team that gels to make a nation necessarily nyewe. So maybe needing a takeover. I can actually go out of a and which is a minimize a competition as a baby. So for her it's okay. We even had Justin to say it's not me, him was a bit more direct and agatwara kato na dukana sa Fred Matianga Kamulu wano nana kama jugudu sirare manyali dukana teki hara in negotiations ekero onye mokora mama ngana majadiliano to go tenere conclusion nga njemota kitega ningi wocha kore mesa ego wocha kore kone ndachare kone ria ndaje kone so kiro mutasuka agayinjika ya tumana katikati ya akira badanga bono nje ndo ndakatia na igwasko guru walenda Sakira Sukonyo to buy a community. So, and of course, basically, at the video, we usually say 1 and 2. We went one of them, anybody I think who got a here, no 1 and 2. Now, let me say this two word choice, but all of us to agree. But now, I don't go negotiate. In negotiations, Akuna, okay, they say in English, nothing is negotiated until everything is negotiated. I mean, you have several agendas. You can't say number 1 or done. We have negotiated. Till every item on the table, we can. Afikia tumeona kutongole consensus. Kire gitoke guke kwa nukere. Eka bono togende tego kwa nande bono lero nagotebi ngura guturuba ninde kurwa sensemeli. No, you said me, I'm an open book. Oh, okay. What you see is okay. Tomorrow, and I like that. Your clarity in mind. Yoko ida deliege Davude kyo mheshimiwa. Mheshimiwa boni ge ise kwa ndese Facebook page. Ningaite no roso mtandai timu yawe nero ya communication igendete ko bage koligeli. I'm not going to your account. Intete kwa ndese account yo mheshimiwa ko kwa Anthony Kebagendi. Riwa swago chaga igase studio mugusi egento twale ko batogo kwadira ngeli to koligereli process nera mote very scientific abarayi aba democratic space biboli twali boliri na ndesa chindegero rali boli na bagatebugule ignorant turara bintu binabire siasa nibwatenkira moko yerona na maiso na sokia lakini tachete kwa credit e police tayarwete opinion polls yecho chikoro kinga mheshimiwa wedu Nsifuna Nigaliguru muraibwe nsobwatia Fred Matiang'i obwatia come again I must confess I haven't seen it. Yesterday I had a very heavy family engagement and I've not been on social media. Yes, I understand. Ligeteli tukuligoro chinsa 22 hours chetre boningana baratu chetre chinsa 23 page post yagendete koleta liberera agateba taligetikende agateba Fred Edwin Sifuna 27%, Muraiwense 21%, Fred Matiang'i 17%, Kalonzo agacha matali akabeka I think 15-13 I'll verify. Agatimbuka go chabanda akabeka others. Tachete wa credit e police te yarwete the research findings munaboni gatoja twateba ene ya Infotrack ene ya Tiva ene ya Nyalebe. Egenteke kendete koleta jitas. Ngari bagati kwandra gentekyo one thing rokimanye tengeringa with statistics, yani among numbers, you can prove anything or prove nothing, depending on what you want to communicate. Sometimes these pollsters are paid. I don't know that it's good that you have not seen it, and I don't know whoever it is. Some of them, what you go used to test the waters, right? Abande but also your opinion when I decided votes, for example, when you would get again to get again his way. So it depends on who pays the piper. He's the one who tests the tune. So I'm not competent to say anything about it. I know we have a good candidate. I know we have Sifuna, and luckily, and I mean from where I sit,
the way you have put it, cumulatively, we are winning 80% if we all remain on the other side. And again, on a discussion to what part of the discussion is to do with the Mirangu, to so Orengo. The other day, last Wednesday, there was a joint presser. Maraga was there. Lina Mwananchi team was there. Yango tebenga ki aba Kenya bwata chinungo mogongo iturunga ki also ogezi kungu kwata barumutu. Bono go to mama, or we hang on different trees. So again, don't getting even in that pool, put collectively together. Ototanga ini. Lakini gabu, you might think it's also good to rank, but ingigebuata bono asakrokola bakanya rero. Ingigebuata wait. Multo banangigebuata. Performance and delivery. Okay. And you know who can deliver. Proven experience, proven record. Kwa vile se campaign chukuligibura ibwense, and you have seen it. I've been very several coalitions. Yes. Resources chiri oroni gati yabo ne chikura, gati yaberoro mobilization, gati yaberoro no koranga ngakimu kunyara gwikie ujumbe kirase. Latest cases chigendete ko bachikorekana. Chimesangirekano ya gisiasa. Yende yabeira unsafe watend. Muwaziri Kipchumba Murkomen. Orule advisory go chia saba Kenya nga. Tokurwe intelligence tubatebyo mukusangirekano itolichikoba. Bantaba bachiri ne chibuni. Birengera bya umbire bimushime. Innocent. You know, sometimes I can I just wonder whether there is any bit of also between the Mataiga to Ongombri. There are instruments of power to control security. Bonogagi on your guru tell you to Tamabona get that every. Yawe Kabona Tabanga, Omingo Jubun Jigribo, Ntamentigo Mukungwa and Yobaraba, because that's what they're telling us. Now, I can't you go take control. When you talk about the bank. Ngitoko sogreba sikari kuruwa jeshi. Unabona mshua maambia baja sokia bange Friday baja sokia banta bange mano abange baguru apparently na baba buka meligito baba buka is skewed in employment. That is a different story. Because why are we paying them? Now, nkiyoko gara ekawa patsarenga asijiguno kachiko toka jesikia abantu na asaba abande bare. That tells you yesterday. In fact, again, the matter is to go one, can end mono, abantu baba mbaje wage kura. Again, the younger baby, nkale work naenda amount of one work in year 1, and what's going in year 5. The rock point rero maybe we were exposed. In fact, not even maybe could make a post in the morning. Mungaso go to Ochambuiro Kaira. And I like the way things are working now from the social media, the young people. Abana what was a corner, no agent. Okay. They are saying about the campaign. I am telling you, if Kenyans want to protect their vote, they will do it around the Karao. United opposition, campaign. Well, money is not absolute. If that was true, President Uhuru would have failed. Give me a break. Okay, mwanchumuligeli ni wetu mheshimiwa tulenerega igo minko magara sema bia bono no nchi skaki chigendete kuminyo komo director wa Devino senti mwanyuru tadi digurago tigurago murangi beraka na nchi oina bali ba kuiba njengo ngo ibo educate na inform. Okay. Mheshimiwa kera tugukwanira gwakwanire sana gwatebira iguru ya security issues n'ibinte binde bigendete kwa bigo kolekana. What is striking bono iga nimirubilia serikali muraibwe nsagendete goteba it's working. Lakini alternative government igente bogole tigyoka slogan one term. Let me tell you, Ruto has given us an agenda to perform when we remove him from office. I must not write it. Even a child will tell you President Ruto is a liar.
they will tell you that we are experimenting on education sector of our economy. Even to be like we have turned it upside down. Nani na whatever guy innocent and I band with the Bible money. Can you would have get a benefit to himself? Sha, I will told Koremose, Jigos of Gozo. See, a citizen. I think a carry parastate or more can a citizen, or my Jigos watching Yinga or Koremos Morarori. You know, we must actually make corruption the most punitive, the most risky thing to do. Yeah, we read. Put money to education because it's an equalizer. We said we are going to create industries. There, you talk about Namkasi Maju. We are popularizing Singapore at the expense of Mount Kenya and the big five. Okay. Please, what policy do you require? Okay. In fact, even stopping lies is a big policy. Okay. Cracking corruption is another. Make systems work is another. Come on. Kero mheshimiwa kwa na boigo. Tiga bono ndara kuruzi national level ge kwa ndaro lile abuo. Kwa chiro roga na ndwa kwa deire asekirenga because you have addressed birimo gukwanira na ndo mugusina gendete ko bagakubirigiriri na abandi bagendete ko bakurigiriri. Bono tigankwirania se county ya Kisii na ndi ngobe korongo ikaransi buno mingo magara. By the position ya gukurigirite no governor. Muhambe na abaguzi babito, thank you so much. Bangere bosine tagatato. Yari ba kunyose lwoko boko. Dada sintiri muivi onko ajambi na ligijazo ya saye badre kiso. Kumbe abakuru baso aboli basomora. Three times. Endi bora china brado na nyose to boko na de kabarua. So I am telling you today, I'm pitching for a governor of Kisii County. But we have agreed with those ones contesting in our team supporting Matiang'i that we must agree. When you talk about the principles, we agree. And to bakanesa to wanangaki who sits for what? For as we speak now, and they also will listen to the people. But no PDP watanga ki mamlaka ni wanani kwa wananchi. Abantu watanga mwale kuancha mobeka na mwana ne. Mwochiko cannibalize each other na watu kwenye county. Now, watu watanga Matiang'i the team babe Kenya first. From where I sit, brother, Kisii comes first. Even if it means no try. If at the end of the day, because watanga tikakola to nyora sanity in Kisii County, I'm prepared. But what I'm targeting, Governor Kisii County. By the way, najua tamote go ntogia mwangira gondo. Woro in any management as no never said the name. Account at the button never said. If you songa ali basi ni ngoje banga, I put systems in place. Let me tell you, and I have enough time to sleep if systems are working. And you get you go on Nyapara, put systems to work, education, agriculture, health and whatever. We can ayotene grasmo na so I'm pitching for governor. Nothing less. Alternatively, we help self speak and help Muzi. That enough tells us, and by the way, I don't hate Simba. Simba is my friend and my boy. Actually, I am the one who sponsored him to get nomination in Council of Nairobi in 2007. I respect that young man. But if things doesn't work, don't hate me because I've given them chance to run the show. Miakene, tata bidombigo suka. Tango tanga tata kabi yako ngire. Tango dia tara koro ngire kibiwa kora kiara radi wanango de one time. Ba aso kina bocho ko nyuko okay. Aso ala mbi tabu dombi gibi tabu aso mbi boro nga gibi dombi go. No buguno bolia, bro bwana atike giagara. Witira manyinga, the curse will even come and find your children, the great grandchildren. Yadara kuri mheshimiwa ikira kwa nene na ndene allegations of course kwa beki. Lakini mutaro sana no mheshimiwa Machogu mugutara Band Bachagiro interpret who is the governor, who is the deputy. Bachagiro go exchange papers on those levels. Let me ask you, in Kisii today, who is the senior most politician after Mzee Ongeri and Obure have exited the stage? Yes, truly. If it's experience is something to go by,
And if I do anything less than governor, I will be compromising Vasiko Mugusi. Nothing short. I'll be compromising Kianata Mugusi and value for the revolution agenda. Lakini kwa chamuli mwe kransa mwara aliendagira mwara bora ni ngalimu we share mwana mtu na twaligireria lia reception yali mwana yaro le kanana igali yaro le kanebe iga no mwana kadera go bro today I'm not bragging. Who was a system that can press a button ya saa konyire na abantu banyange but once ina basande bana abaguziye baya banyange atindigiye nyuma nyete banyange musayiko. Who can deliver 140,000 votes today? Wanda la inama chukua meterenke, no nyunga meterenke, no nyunga meterenke, meterenke, na very governor maambia. So I start with a serious block of followers and good friends of mine. Okay. Na kesa kama nga basandi bali bana basi kuumia by me running. Dori yungu tanga basandi bana tigante na nise. Inumura nyoro bode, mura nyoro bode. Make sure you have suffered sufficiently for me and under this regime. Lakini inatoke se arrangement lazima nayo uchi sponsor na ba MCA bao egere rende county assembly yoto kenobwate big thing. What we are saying, we are going to field candidates either for consultations or concurrence or agreement with fair competition depending on the nomination processes. If muntu uchirese kiama kyao ukorera obeke nomination na nabwe kubekire umuri nedi idari kiama kana registered part is not property abe kana bwe gojiri uburi tabwa ndimo kumupinga ngumbu na budi certificate anasa longa ki tindiku field. Okay. Ogocho ni mutande tikito charia uruanere lakini e condition yamo utara atera matiani. Okay. Mayakuwa. Okay. Sawa. Thank you so much mheshimiwa. Ntaite inkoro murobelige kwa ratu wanyoru wake lakini ntaite litukulinde toche cha ntaite cha kubugulia budget ya county ya Kisii. 2 months munaboni yake rogo some cash crunch. Igori gazeti igorongo teba yalengeji gatie chi county chiri chitaraka na bakoli mirimo. County ya Kisii no yabikira se gazeti for 2 months. No chonte biri chibunga kiri cha kubali gotoka. Chibese njiri chiko sangiru chi revenue elia bagateba ngane chiko genderie mirobeli chi county nanga kichinde nabo chiko konye bintu bibisina bekiteikire chikora mangana current yogwakana aba basabe county to chiko batokoligeri chinga kichinde so toche to prepare it kolido mheshimiwa papa siri tukeli ikaraze egere bategere dream yo mheshimiwa umingo magara buna gwara chutira sinini monja vera sokunyorwa I would have loved to engage abantu bamitumono and I don't mind come back again. Okay. Tusanga abantu bamintu nana bato kunya kweligeria and I'm telling you I'm proud to be a Kisii. Okay. Anytime like the abono iko tuka sadiri isive muzi pako motabona ki iskeumbu ono mwana ukubodi bosa mo kubodieta ubodi nganye keumbu tindi wocha ayani bono buraibu atabo gatutu kana katia watakuwa ngaganya kibo tuka sink this low nataka tubeka basahaba ke batokonyerege lakini tsemo chonsi biri chiko komochani mugabana na tebete bali bare nkoro gware nkoro of course bali bachete balinda mwana inchi balingine ibago linda mwana inchi goteba tuige toro tukanyora toboyera irinchira itukolinde batotebi doje chisimijiro chiachira mushimwe muna waso achisimi chiachira ni chinyinge sana nyani nabwo ataliba gara kinyo director agonte Innocent Children tiganganchirane rero nabo taigwe if you can get the contract. Okay. I can personally follow them up and give the masters. Biamano sana. Thank you so much mwanchu muligereri doje chia butukire sitake meronge na isano na ibire maiga chinsa isata semambia bono mwishimiwa umingo magaru ikiranirega igano nyechi bara che Nairobi chibwa tamanga na mange twakwane nere asibiri twali ko batokuligereria ase anani mono siasa bunegende tekabage kolekana otebiringe sei niyo yogo siekere chombe nchiru bweli chos chibera sobwamo. Thank you so much mwishimiwa.
Eye Nensoko TV. Uboroso